Дьаҥ-дьаһах ыалласпатын, дьалты хаамтын барыбытын, дьоллоох олох үөһүгэр чэгиэн эрэ сылдьыаҕыҥ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, бука бары уһуктуҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истэн бу күн эһиэхэ элбэҕи, саҥаны уонна сонуну бэлэхтээтин. Бүгүн алтынньы хүрбэ биирис күнэ, сэрэдэ нэдиэлэ күнэ уонна аан дойдуга бүгүн Начос күнэ бэлэтэнэр. Ол аата тугуй начос диэн? Ол аата мексиканскай кухня бу чипсы уонна кукурузаттан маннык закуска буолар. Сүрдээх минньигэс. Эһиги бүгүн дьиэҕитигэр эмиэстээхтин сөп уонна бүгүн лабиринт күнэ, итиэннэ сиэмэн күнэ. Себоттон дьэ бу күнү ылан көрөр буоллахха, алтынньы сүрбэ биирис күнүгэр 1936 сыллаахха Ленинградка троллейбус сырыыта саҕаламмыт. Онтон 1994 сыллаахха Судаарственнай Дума Российскай Федерация Гражданскай кодексытын ылыммытын биллэр. Санатабыт, күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, WhatsApp илдьиккэ кэпсэтиигэ кыттыһын уонна эҕэрдэлэргитин ыытын диэн этэбит. Аҕыс тоҕус 14 279 сүрбэккэ 612 нүөмэргэ. Себоттон билигин биһи сырда эрдэ туран кэлэрбитигэр халлаамы хадара наһаа үчүгэй этэ. Сып-сылаас, уонна хаар түһэр били маннык ырыаны санаан кэлбитим. Наҕыллык даҕаны маҥан хаар түһэр. Дьокуускайга Аха, наһаа үчүгэй. Хадара маннык романтичный сарсыарда үүммүттэн этиэх ханаада, онон дьэ үөрэ-көтө саҥа күнү саҕалыаххайыҥ, билигин халлаан туругун билэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, халлаан туруга бүгүн сарсыарда киин улуустарга 6-10 градус, сарсыарда күнүс 4-8 градус тымныы. Илин эҥээр 6-12 градус тымныы, күнүс 3-8 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 6-7 градус тымныы, күнүс 5 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 8-11, күнүс 2-4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чаас туругунан 6-8 градус тымныы, күнүс 5-4 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-12 градус тымныы этэ, күнүс 2-5 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 3-13 градус тымныы, күнүс 3-9 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга күнүс 7-13 буолуоҕа, сарсыарда 10-16 градус тымныы этэ. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3-9 градус тымныы, күнүс 5-9 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 8 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 5-7 градус буолуоҕа. Ити курдук тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 5-7 градус тымныы буолар диэн иһитиннэрдибит. Оттон үгүс дьон көрөн хойбут буолуохтаахтар бу сарсыардаттан мааскалаах таҕыстылар диэн Саха национальнай көдөр иһитиннэрэр компания ыытааччылара дьэ билиҥҥиттэн хаҕалаан дьэ бу маннык курдук харыстанан оттон мааскаларбытын кэтэн эмиэ хаҕалыыбыт. Онон оттон эһиги күндү көрөөччүлэр билигин дьиэҕиттэн үлэҕэ, үөрэххэ бараары сылдьар буоллаххытына эмиэ бу курдук мааска кэтэргитин уонна бэрчээккэлэргитин кэтэргитин олох диэн умнумаҥ диэн бука баргытын ыҥырыахпыт этэ. Манна илдьиттэри көрөбүн, хэп көрөрөмүн Дьулус. Бу тутатына мигин төрөөбүт күҥүнэн гея доруобай үөрэ көтө сырыт куруук диэбиттэр. Аһаны тини көрөн мин соһуйдум, онон миэхэ бу иһитиннэрбиттэринэн бу иннигэр оттон Мария Павлова, нууччалыы түһүмэх ыытааччыта бүгүн Пелагея диэн ааттаах дьон күнэ диэн эппит эбит сөп. Онон эҕэрдэлээбиттэр, онон сорох дьон бу бутуйаннар төрөөбүт күммүнэн эҕэрдэлээбиттэр эбит. Өссө элбэх байаарды кэлбиттин. Махтал буоллун. Сөп, оттон бүгүн биһиги кэпсэтиибит тематын эһиэхэ ырытыахпыт этэ. Ол курдук дьэ хаһан сайын буоларый диэн сериал эһиги сонуннар кэннэриттэн күн ахсын көрөр буолуохтааххыт. Дьэ дьиэ Терентьевтэр дьиэ кэргэни көрдөрөллөр манна кинилэр сыһыаннарын. Онно манна дьэ кийиит кэллэ. Бу Сусанна. Сусанна. Онуттан бэҕэһээ киинэҕинэн көрөр буоллахха дьонун хынньанар сиргэ ыытта, санаторийга ыытта. Уонна дьэ доҕотторум муһаннар дьэ киэһэ бырааһынньык оҥордулар, онон тиийэн кэлбиттэринэн түмүктэннэһэп. Онон дьэ то кэпсэтиибитин бүгүн биһи маннык гыныахпыт этэ. Эһиги дьэ кийииттэргитин, күтүөттэргитин кытта сыһыаҥҥыт хайдаҕай? Онтон кийииттэр, күтүөттэр наоборот төттөрүтүн төрөппүттэри кытары сыһыаҥҥыт хайдаҕай? Аан бастаан кийиити ылыммат түгэн эмиэ баар буолуон сөп дии. Сорохтор төттөрүтүн үөрэ-көтө көрсөллөр араас-араас буолар. Оннооҕор маннык туох баар дии. Холобур, кыыс аҕатын курдук киһини киһиэхэ кэргэн таххар диэн этэллэр. Ото уол ийэтин курдук. Инник диэн эмиэ баар болорунан дьэ дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаҥҥытын кистээбэккэ хоруйуҥ дьэ хайдаҕай аан бастаан көрсөргүтүгэр киити күтүөтү хайдах этэй? Дьэ ити курдук оттон ханааларгытын суруйаарыҥ WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62. Онтон билигин күннээҕи гороскопу болҕойуҥ. Хой бэлэлээхтэр. Санаа-оноо сааһыланарга тоҕоостоох күн үлэҕэр-хамнаскар кыра мэһэйдэр баар буолуохтара. Ол эрээри онтон сонньуйар сатаммат. Чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан санааҕын уоскутуохтара. Оҕус бэлэлээхтэр. Бу күн буолар быһыыны-майгыны барытын чахчылаах хараххынан көр. Ыра санааннан ылыктанар үчүгэй эрээри баары баарынан ылынарыҥ, көрөрүҥ тоҕоостоох. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, дьиэҕин-уоккун уларытар, өрөмүөннүүр санаалаах буоллаххына дьиэ кэргэҥҥин кытта сүбэлэһэн баран ылсарыҥ ордук, ол эрэн тирээн турар боппуруоһу сатаан быһаарсыбат түгэҥҥэр бэйэҕэр эрэнэргиттэн толлума. Араак бэлиэлээхтэр, чугас дьонуҥ болҕомтолоро ситэ тиийбэт диэн санаа-оноо киириэ. Кэпсэтэргэр, дьону кытта алтыһаргар, тылгын-өскүн көрүнэргин сүбэлииллэр. Былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэргэ сананнаххына, кэккэ ыарахаттары көрсүөҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, сынньалаҥтан туттунарыҥ ордук, ол оннугар сүргэн сытар дьарыгынан дуоһуйа дьарыктаннаххына кимнээҕэр да ордук санааҕын ситиһиэҥ. Тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сыһыаннарын ырытан көр. Кыыс бэлиэлээхтэр, өйүҥ-санаан сыппат дьарыгынан дьарыктанаргыттан кыйаханар сатаммат, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыраттан үөрэҕин, ону тэҥэ олус кыраттан санаа түһүүтүгэр ыллараҕын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бу күн дьиэ кэргэҥҥэр толору болҕомтоҕун уур. Истиҥ иэйиигиттэн туттунартан толлума, кинилэр эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Доруобуйаҕын күүскэ көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэр, инники былааҥҥытын оҥосторгутугар тоҕоостоох күн, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин, күҥҥүн өрө көтөҕүүлээхтик атаарыаҥ. Күн икки саҥарыгар эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга табыгастаах. Охчут бэлиэлээхтэр, суһал быһаарыныылары ылынаргыттан туттун, ыксалынан ыпсарыллар дьыала мөкү өрүттэрдээх буолуон сөбүн өйдөө. Үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, онон ороскуоккун, барыскын үчүгэйдик учуоттуу сырыт. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку алҕастаргытын көннөрүнэр кыах тосхойуо, чугас доҕоргун кытта сыһыаҥҥыт сыппаан эрэр диир буоллаххына, сулустар соҕотоҕун сынньанаргар, санаа сааһыланаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, ыра санааҕыт киэҥин, баайын таһынан наһаа дьоҥҥо итэҕэйэҕит, онтон сылтаан албыннаттарыаххытын, балыйтарыаххытын сөп. Сэрэх, сэргэх сылдьыҥ, санныгар сүгүллүбүт сорудахтары тутатына быһаарарыҥ ордук. Балыктар, барыны бары бэйэҕэр тутар сыыһа, чугас эрэнэр дьоҥҥун кытта ирэ-хоро сэһэргэс, уйаҥ санааҕын көрдөрөргүттэн толлума. Дьылбай боппуруоска соччо билбэт киһигин кыттыһыннарыма, санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн истиэн, сулустар сүбэлиир. Дьэ ити курдук сулустар сүбэлииллэрин иһиттибит. Бу күҥҥүт эһиэхэ хайаан даҕаны ситиһиини, дьолу уонна табыллыыны аҕаллын. Ото киһи сардаттан мичээр аргыстаах илдьэхтаах диэн этэллэрди. Бүгүн барыта миэхэ үчүгэй буолуо, кыайыахтаахпын, хотуохтаахпын уонна хаамай-хаамай хүрүнэ доруобай сылдьыы билигин олох инники миэстэҕэ турарынан үчүгэйдик бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ диэн өссө биирдэтэбит. Доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта баар буолуоҕа. Онон доруобуйаҕытын кытаатан көрүнүөххэ наада. Чараастык таҥныман, халыҥ таҥна сылдьын, мааскаҕытын кэтин, перчатканы кэтин, антисептигынан туттун. Оннук. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Мюль диэн окко сибэкки сезона саҕаламмыт. Бу курдук киинэ саада баланшасын дизайҥа декорация быһыытынан туһаныллар. Ону тэҥэ сибэкки сезонун кэмигэр сүүһүнэн турист анаан бу розовай былыкка бу курдук көрөҕүт хаарыскаҕа түһэ кэлэллэр эбит. Араас сиртэн барыттан бу сезона хаҕаланна даҕаны кинилэр араас сиртэн барыттан кэлэллэр. Оннук оттон ити курдук оттон бэт интэриэһинэй Аха, ити көрөбүт. Былыт курдук. Аха. Салгыы баран иһэбит, курааһа анаан-минээн хаартыскаҕа түһэр. Ол эбэтэр хаартысканы уоран уураллар. Ону дьэ тыаҕа ууран кэбиһэллэр. Ону кэлэн дьэ кини анаан-минээн хаартыскаҕа көрөн түспүтүн оттон эһиги интернет ситимнэригэр эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Бу туһунан Өлүөнэ очуостарын директора Аркадий Семенов Фейсбугар таһаарбыт. Аан дойдуга бастакы өстүөкүлэ подводный ресторан бар буолбут. Бар бу былаана 5 метр дириҥнээх, ону маны кытта подводный отель бар. Бу рестораҥҥа биир киһи аһылыга ортотунан хүрбэ 3 мөһөх солкуобайтан тахса солкуобай эбит. Уонна аан дойдуга 2014 сыл түмүгүнэн самай кыраһыбай ресторан диэн ааты сүкпүт. Тыый. Астарын хайдах курдук ити курдук красивайдык уураллар иди. Манна буоллаҕына хассыарда диэн хоһоон ыппыттар. Дьэ туох диэн хоһоон айаллар эбитий биһи көрөөччүлэрбит. Үтүөкэн да күн, үөрбүттүү өҥөйбүт түннүккүн. Үлэҕэ үөрэххэ ыҥыран, ыраахтан мичээрдиир эйиэхэ. Ааспыты ахтаҥҥын санааргыыр буолумаар, устубут олоххун үрэхтии төттөрү эргитэ сүүрдүмээр. Бэҕэһээ хаалбыты букатын сиэтимэ өсөһөн, бүгүҥҥү былааҥҥар бигэтик эн эрэн туоларын диэбиттэрсэ бу Микииппэр хоһоонуттан быһа тардан ыыттым. Олус үчүгэй. Салгыта билигин пандемия кэмигэр хайа да салаа үлэтэ уруккаттан атын буолан барар дии. Бу дьоҕус бизнескэ эмиэ сыһыаннаах. Ол курдук сэрэхтээх буолуу миэрэлэрин тутуһан сакааһы үксүн куйаар ситиминэн ылаллар. Ол гынан баран болдьоммут кэмигэр ситэрэллэр. Покровскай куорат предпринимателин кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Плазменный аппараакка тимир лиистэри быһыта эрбэтэн, араастаан иэҕэн, токурутан таһаараллар. Константин маннык дьарыгырбыта үһүс сылыгар барда. Ураты дьоҕур хааныгар баар өбүгэлэрэ тимири ыллаппат, маһы хаамтарбат эрэ дэгиттэр дьон этилэр. Ону батан бастаан техника саппааһын өрөмүөннүүрэ, кэлин илиитэ-атаҕа үөрэнэн, тимиринэн арааһы оҥорор. Мангаалтан саҕалаан олбуору ойуулаан оһуордаан таһаараллар. Бөҕө кирилиэһи тимир сиигинэн хам туттараллар. То барта уустуктаах буола диинэн токурутарын, көннөрөрүн, чочуйарын хаҕалаабытым диэн массыынаттан хаҕалаатайым. Кыра массыынаттан сваркалаан имиллибиттэн хомуллууттан эрдэ рихтовканан покрасканан дьарыктана сылдьыбытым. Онтон тимиргэ сыстан сыстан өбүгэлэрбиттэн да баар буоллаҕа дии. Бэйэ дьыалатын олох кураанахтан саҕалыыр ылбычча сатаммат. Константин ыччат министерствотын гранын хаһаайына. Ол көмөнөн станоктарын, аппараттарын булуммут, бэйэтэ гарааһы уларыта тутан мастерскай тэриммит. Саамай кылаабынайа үлэҕи, сакааһы эҥкилэ суох хаачыстыбалаахтык оҥоруу кини тумус туттар санаата. Бизнес эйгэтигэр үктэнии бу дохуот киириитин тутаах суола. Ону таһынан үлэ миэстэтэ тахсар. Константин сакааһыттан көрөн иккилии-үстүү киһини наймылаһар, сварка үлэтигэр сыһыана суох дьону бэйэтэ уһуйар-такайар, эбэтэр кууруска ыытар. Узордарын туохтарын барытын манна цехха станоктарга оҥоробут. Вот. Бэлэмнээн онно өйдөбүт, онно уже сваркалыыбыт холобур. Эрдэ бэйэм хайыр этим, сваркалыыр этим, только недостаточно хорошо дии курдук короче. Ага, мана кэлэн опыттанным аҕай. Билигин пандемия кэмигэр үлэ хаамыыта уруккуттан быдан атын. Сакааһы куйаар ситиминэн ылаллар, итирээри уһаппакка-кэҥэппэккэ болдьоммут кэмигэр бүтэрэллэр. Холобура, Депутатскайга, Чурапчыга, Намҥа, Кэбээйигэ тиийэ тиэрдибиттэрэ. Инньэ гынан эркээйи охсунарга, баары кэҥэтэргэ санаа күүстээх. Билигин техникаҕа иҥнэ сылдьабыт. Массыына, улахан массыына наада. Онно сыал-сорук онно охтоотор. Билигин онно хамсаннахпытына хайысхабыт кэҥиэ этэ. Билигин освещение үлэтэ барыахтаах. Булгуньахтаахха ол онно барынна тиийэрбит буолуо. Үлэбит өссө да элбэх. Төһө да олох-дьаһах билиҥҥи балаһыанньа араастаан үтэн-анньан көрдөр дьоҕус бизнес доҕолоҥнообот. Доруобай этэҥҥэ сырыттахха үлэни өрө тутуохха сөп дэһэллэр уолаттар. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Ити курдук Сахабыт сирин араас улуустарыттан биһиги эһиэхэ анаан сонуннары күн ахсын бэлэмниибит. Манна илдьит бар үтүө сарсыарданан ити сериалбыт хас сериялааҕый билбэт эбиппит диэбиттэр. Хас сериялааҕый Дьулус? 16 сериялаах. Үтүө күннэн мин икки кийииттээхпин, кийииттэрбин хөбүлүүбүн диэн суруйбут сөп. Салгыы өссө биир ааҕыахха. Саҥа күн итии истиҥ эҕэрдэ. Киинэбитин наһаа интэриэһиргээн көрөбүт. Сусанна бааһа баайа диэбиттэр. Мин күтүөттээхпин, күтүөт буолан кэлбитин сразу испэр киллэрбэтэҕим. Тоҕо диэтэххэ диэтэххэ, сүрэҕэ суох үлэлээбэт, аһыы-ыһытар диэн манна эмиэ. Күтүөтэ эмиэ манна хоруйбуттар, ол эрэн манна эмиэ биир эмиэ баар. Биһиги күтүөппүт наһаа үлэһиттиэбиттэр, кыыспытын кытта наһаа тапсан олороллор, номнуо биэс оҕолоохтор. Күтүөппүтүн Александры эҕэрдэлиибит диэн манна ыыталлар. Ити курдук араас санаа баар буолар диэн, онон илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ. Билигин биһиги скайпка холбонуохпут. Дьэ, Армияҕа күһүҥҥү ыҥырыы туһунан кэпсэтэбит. Хэп. Саллааттар уонна матростар төрөппүттэрин түмсүүтүн салайааччыта Мария Егоровна Емельянова биһигини кытта холбонор үтүө сарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, Мария Егоровна үтүө сарсыарданан дьэ биһи билэрбитинэн күһүҥҥү ыҥырыы дьэ хаҕаламмыта бу туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыаҥ дуо? Аха. Күһүҥҥү ыҥырыы саҕаланан бара турар. Бэҕэһээ бастакы призывниктар көттүлэр. Иллэрээ күнтэн диэмбэллэр кэлэн эрэллэр. Онон буоларын курдук сыл ахсын сылга иккитэ буоларын курдук эмиэ призыв саҕаланна. Хаһааҥҥы дылы? Ахсынньы 31 дылы буолар. Ахсынньы 30 күнүгэр дылы, тыы, хаҥа дьылга дылы. Аны туран оттон билиҥҥи маннык дьаҥ кэмигэр дьэ бу уолаттары ыытарга дьэ элбэх уустуктар баар буолуохтаахтар. Бу өттүгэр хайдаҕый? Барыларын ыыттылар дуу, олох улахан бэрибиэркэнэ ханыыталлар дуу уонна үксүгэр ханна хулуспалыы бардылар сахабыт сирин уолаттара? Отун буоларын курдук Восточный военный округ кассалар тиийэллэр биһи уолаттарбыт. Уонна призывной комиссияларга сылдьан көрдөххө, онтон билин пандемия буола турарынан араас сэрэтэр маскалар, ол бу туттар туохтара бааллар бу эһиэни курдук маннык эмиэ баар бу маннык салгын ыраастыр призывной пуннарга. Туох баар миэрэлэри барытын тутуһан туран. Уонна мин билэрбинэн уолаттар онно киирдилэр даҕаны кинилэртэн анализ ылаллар диэн мин истибитим. Хэпкэ этэбин да? Анализ ылаллар. Ити улуустартан кэлбит оҕолор эмиэ бэрбиэккэ бөҕөтө. Улуустан барыттан кэлэллэр. Мин бэҕэһээ барбыт оҕолорго ньүрүнгүрүлэр бааллар этэ. Мэҥэлэр бааллар этэ. Улан да өттүлэр. Үксүгэр бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор бараллар эбит көрдөххө, бу үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолор орто үрдүк анал үөрэхтэри бүтэрбит оҕолор бараллар эбит көрдөххө хайдаҕай? Уон аҕата сүппэ этэтэрдэ. Аха. Онон оттон билигин үксү үрдүк үөрэххинтэн элбэх оҕо барар. Оскуола кириллэр буоллаҕа диэбит да. Мария Егоровна, оттон дьэ аны бу күһүн сотору кэминэн хулуспалаан кэлэр дьэ төттөрүтүн кэлэр биһиги оттон халлааттарбыт кэлиэхтээхтэр. Ити хаһан күүтүллэрий? Дембеллер уже иллэрэ күттээҕэлэн кэлэн эрэллэр. Аха. Тыһыынчаттан такого кэлиэхтээх. Ону буоланы бу хаас били пандемия буолан обсерваторга кин сытаралар этэ. Билир Аха, билигин? Билигин барыта тэҥҥэ диэтэ быһалаах. Оттон дьиэлэргэ сатан самоизоляцияны тутуһаллара бу. Аха, оттон ааспыт кэмҥэ оттон бу кулун тутар түмүгүттэн хаҕаламмыта дии. Онно то быһа пиргэ таххарбытыгар уоттары үгүстэрин обсерваторга киллэртээппиттэн кэпсээбитэ. Онтон билиҥҥи кэминэн барыта тэҥҥэ үчүгэй диэн иһитиннэрбитэ. Онтон биһиги махтанабыт Мария Егоровнаҕа аха санатабын. Саллааттар уонна бу матростар төрөппүттэрин түмсүүтүн салайааччыта Мария Егоровна Емельянова биһиэхэ аһаҕас эпииргэ тахса сырытта. Истэҕин бааргын да? Барбын ээ. Аха. Уонуттан өссө түмүккэ бу хулуспа хонунуттан тугу кэпсиэҥ этэй? Оту сулууспа тэҥҥэ баран иһэр. Бэҕэһээ оҕолорула кэлбит эписэрдэри көрүстүбүт. Онон отон чаастарга обстановка үчүгэй дииллэр. Пока хуох дииллэр. Онон тэрээһин өттүнэн барыта тэҥҥэ баран иһэбит диэн кэпсээтилэр. Командирдар замполиттар кэлбиттэр. Аха. Аха. Ыла. Олору көрүстүбүт аха. Бу хаартыскаларга оһуохайдыы сылдьалларын кытта көрөбүт бу. Көрөргө үчүгэйин. Отон маннык диэн кэпсэтиилэр бааллар этэ диэ Мария Егоровна. Икки сылга төптөрү көһөрөбүт диэн. Ити хайдаҕы дуу биир сылынан хаалла дуу? Пока биир сыл ото контракка илии баттыылар улата тиийбиттэн кэннэ икки ый буолан баран ким баҕалаах контракка илии баттыыр ону этэллэр ити икки сыл диэн. Ээ, Халгыы биир хыл хулуспалаан баран баҕа өттүнэн биир хыл өссө биир хылы хааллахтарын эти икки хыл курдук диэн этитин этэллэр эбит да тутугар контракт диэн болор булаа дьон тукайбыттим. Өйдөн төйдөн баттытлар ийэлэр ону армия барар оҕолор ийэлэр ону оҕолорбутур ону үчүгэйдик өйдөтөн ытыахытын наада. А так контракт илии баттан баранар дьэ ол проблемата. Оннук буолбатын курдук ийэлэр кытаатан оҕолорбутур үчүгэйдик өйдөтөн ытыт. Аха, өссө ийэлэргэ, төрөппүттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй, Мария Егоровна? Холобур, ити илии баттааһыннарыгар туох баар дуогабардарга холобур биир сылга дуу, икки сылга дуу илии баттыылларыгар диэн дьэ билигин өйдөөбүт буолуохтаахтар уонна өссө туох баар итиннэ холобур төрөппүттэр билэллэрин, оҕолор билэллэрин курдук? А так би хакайрыттан барбыт оҕолор 98 бырыһыаннара этэҥҥэ үчүгэйдик службалаан кэлэллэр. Онтон икки бырыһыан хин биир араҕаһынай ол бутаккар ону буолана Эрдэттэн истии ыппаккар тугу билдииттим биһиэхэ таккыаххытын наада оччоҕо көмө баар буолар. А так буолана харсын суут буолаары турда бүгүн эрийдэххитин мин хайдах да кыаны хайдах да кыайан көмөлөһөр кыахпыт суох биһиги. Туох эмит буолар түгэнигэр тутатына биллэриэхтэрин наада диэн ити төрөппүттэргэ дии. Аны туран ити суотабай өттүтүн боппуттар диэн истибитим бу өттүтүгэр хайдаҕый? Кнопочнай сотовайдаах барыахтара наада. Улахан сотовайдаах бардахтара былдьаан ыланнар хаппыттар биэллэр. Онон туохта маннык проблема буолбат кнопочнай сотовайдаах барыахтара наада. Простой. Аха, ол аата Android, iPhone курдук сотовайдары илдьэ барбаттар, ону ылымматтар эбитти, боростой төлөпүөнү. Боростой төлөпүөн. Отаҕайах кэмҥэ иһин бир кэпсэ биэрэллэр булаады бириэмэ. Биэрэллэр, бириэмэнэн биэрэллэр, аха. Мин быйыл түөттэ военный чаастарга баран кэллим. Уонна така военный чааска сылдьан кэлбитим. Бу пандемия кэмэ диэбиттэрэ да буолар иһин биир проблема буоллаҕына барар буоллахпыт хайыы да кыпсук. Аха. Ону көрдөххүнэ оттон сылтан сыл уларыйыы элбэҕэ буолуо өссө бу пандемия кэмигэр. Армия службалыыр условиен үчүгэй ити Шойгу президент болу ой министр болуоҕуттан Бэрээдэк олох үчүгэй. Онон оттон төрөппүттэргэ этиэххэ наада, куттамматыннар диэн. Онно билигин үгүс дьон оҕолор им билбэттэрэ. Билбэттэр уну ыытыахтарын баҕарбаттар хайдара төрөппүт биле дии бэйэтин. Хин бир хадыр харыстыыр курдук олорон билигин армияҕа хулуспалаабатах буоллахха эйигин үчүгэй үлэҕэ ылбаттар диэн оҕолор кыра кыралаан оттон хин өйдөөн эрэллэр. Онон оттон төрөппүттэр уонна оҕолор ити туһалаах сүбэлэри эһиги истэҥҥит хайаан даҕаны олоххутугар киллэриэххит дии саныыбын. Онон Мария Егоровна өссө биирдэ эйиэхэ биһиги махтанабыт. Бу сарсыарда тахсыбыккар. Ийэлэргэ эҕэрдэ. Этэҥҥэ буолун төрөппүттэргэ, ийэлэргэ, аҕаларга. Ити курдук оттон күһүҥҥү ыҥырыы хаҕаланна, уолаттарбыт дьэ кыра-кыралаан дьэ хулуспалыыр сирдэригэр дьэ тиийтэлээн эрэллэр. Ону тэҥэ төттөрүтүн хулуспалаабыт халлааттарбыт эмиэ сахаларын сиригэр, дойдуларыгар төннө тураллар. Этэҥҥэ улууспалаан кэлин бараары сылдьар оҕолор уонна ытык иэскитин төлөөн диэн этэбит. Польза мира компания салгынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сирэстибэлэри туһаныҥ продукция барыта тус сертификаттаах 5 60 квадратный метрини хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 тыһыынча солкуобай Киһи тула салгыны ыраастыыр, дезинфекциялыыр блокатор 5 мөөх 70 солкуобай. Бейджи курдук этиэххэ сөп, арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биэһин устуукала упаковкалаах медицинскэй мааскалар сэттэ солкуобайга тыланаллар, сиэпкэ укта сылдьар, дьоҕус 100 миллиметрдаах объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга тыланаллар. Ото оннук курдук манан антисептиктаах этибит онон курук Мэлдьи ыстара хадьаханаада тугу эмэ туттардыгыт тутуннугут аан тутааҕын уонна мандык хас харды айы илиигитин ырастана хадьахатыннаада ол бэтер хунуохтааххыт Себоттон билигин биһиги салгы ыалдьыппытыгар киирэбит ол курдук дьэ Бары билэргит курдук, Саха сирин талааннара каадыр күрэһэ саҕаламмыта. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатыгар ыччат политикатыгар министиэристибэтин сүрүн исписэлииһэ Николай Иванов. Николай Семенович, үтүө сардана. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ бу күрэс туһунан биһиги көрөччүлэрбитигэр онно бу балаһынньытын туһунан баһаалыста. Ыҥырбытыгар махтал. Бу улахан кадровый конкурс буолара турар республикабытыгар. Таланты Якутии диэн. Билэргитин курдук деловая игра министр диэн баара. Ол онньуубут 2009 сылтан хаҕаламмыта. Егор Афанасьевич Барысов. тэрийэн бу дьабы кырдьык талааннаах, улахан халаяччы булар кыахтаах, эдэриччити булар кыдиэн аналлаах онньууну ыппыта. Ол онньуубут бу уон сыл иһигэр улахан бу кадровый проект буолан таҕыста. Ону быһылтан именно лидерскэй эр буолбакка туора халаяччы булар кыахтаах эдэриччити көрдөөбөккө барларын ыҥыраһатыбыт. Именно туох баар эйгэлэринэн, туох баар именно направлениянан талааннаах эдэриччити көрдүүбүт диэн. Ону бу проектпытыгар өссө хаста финалист бар буолаҕа. Бу сыл бүтэһигэр 300 финалист талан бараммыт эһиил үөрэтэ ыытыахпыт. Высшая школа инновационного менеджмента үчүгэй баай программа тэрийбитэ. Школа будущего диэн. Ол программа иһигэр элбэх специалист, элбэх кэли эксперт кэлэн үөрэтиэхтэрэ. Сыл иһигэр үчүгэй баай проект оҥоруохтара. Ол проекттарын дьэ көмүскээн, оҥорорго көмөлөһөн, туох улахан үлэ ыытыахпыт. Өссө ол 300 финалистартан 10 кыайыылаах диэн тахсыаҕа. Ол 10 кыайыылаах Гран Республики ылыахтара. Ол гранынан үөрэнэ барыахтара. Ол аан дойду практически любой университетыгар тиийэн үөрэниэхтэрин сөп диэн. Аны туран маннык ыйытыы үөскүүр. Холобур, билигин биһини дьэ эдэр ыччат сырдыттан туран сахабыт сирин араас улуустарыттан, куораттарыттан туран көрө олороллоро буолуо. Дин ха үчүдүк дьэ оҕолорун уһуйааҥҥа илдьэн бараннар дьэ чэйдии олорор буолуохтаахтар үлэлэригэр барар уонна кинилэр бу хантан билэллэрий бу мин лидербин диэн киһи хадара бээтин онно маннык күрэххэ кыттарга мин бу туохха барытыгар эппиэтинэһэбин диэн эппиэтинэһи туох баарга барытыгар хөп түбэсиһэбин диэн хантан билэр холобур хайаапка биэрэригэр туохтаах булуктаах кини Ону биһиги туох проектпыт лозуннаах таланты есть у каждого диэн. Дьиҥинэ кырдьык буһа хайрыгар эдэриччиппут талааннаах элбэхтэр буолла дии. Район аайы, куорат аайы барытыгар бааллар. Ону дьон өй-санаатыгар хаалан хаалбыт, били деловая игра министр диэн били улахан халаяччыларга эбэһээт министр буолуохтаахпын диэн били хаалан хаалбыалаа диэн. Туох эрэ бырайыагын олох улаханнык көмүскүөхпүн наада хургунан бичигинэн. Оннук диэн хаалан хаалбыта. Ону ол иһин аппытын уларыппыппыт талант Якутия иһин өйдөнөр диэн. Аны талант диэн буоллаҕына эмиэ ырыа, үҥкүү тугара баайар, индиэҥҥэ эмиэ кихадара оннук өйдөбүлгэ эмиэ киириэх курдук. Оннук эмиэ баар. Ол иһин туох биһиги сайтпытыгар социальный сеттеринэн эмиэ улахан информационный үлэ ыыппыппыт. Бу прием заявок буола турар. Бу неделя бүтэһигэр уже бүтэрэр приеммут. Ону кытаатын барыларын ыҥыртыыбыт, кыттын эбэһээт боруобалаан диэн. Ол именно үҥкүүлүүр, ыллыыр иин диэн талаан булбакка, били ким баҕар кыттыан сөп диэн. Талаан киһиэхэ барытыгар баар була, таба тайыны харанаада. Ота хайаапкабын хайдах биэрэбиний, хайдах ыытабыный? Онно тугу ыйабыный? Заявканы сайтпытыгар бартын ылабыт. Били этаптары барытын дистанционно оҥоробут. Били дьоннору харыстаары, уонна үксэ кыттааччыларбыт үөрэхтээх, үлэлээх дьон буоланнар били программатын гибкой оҥоро сатыыбыт. Били хаастарын эссе он аҕыстырыттан түрдүн биэстэригэр дылы диэн кытта. Олаата сааһын болдьоҕо уһаабыт эбит. Уһаабыт аха. Били дьигнэ эдэр ыччат диэн 35-тэригэр дылы диэн буоллаҕа дии. Ону эмиэ түрдүн түрдүн биэс саастаах эдэр халайааччылар бааллар, опыттаах дьөһүрүн специалистар бааллар, олар эмиэ кыттыахтарын хэп. Дьигинэ туох баар эйгэлэринэн эмиэ үлэлиир дьоннору ыҥыртыыбыт. Онно программабыт именно педагогтары өттүлэринэн, туохара творческай өттүлэринэн, эмиэ спортивный даҕаны өттүлэринэн барларын ыҥыртыыбыт. Ата бу күрэс тэйичиттэн буолар дии манна туох уратылааҕый? Тохтон? Дистанционно буолар буолар күрэх. Туох уратылаах буоларый? Оту дистанционно бастаан бу приемочный заявка вот хааланна. Сайты команда Сахагов диэн бар. Дьонно киирэн заявканы киллэриэххэ олус простой. Ааккытын, информацияҕытын, анкета курдук толорон баран ыытан кэбиһээҕин. Бүтте он аҕыйах мүнүүтэ эрэ. Дьиэҕититтэн олорон телефонунан киирэн толоруохха сөп. Аныгыскы этаптарбыт уже Элбэх били заявка киирбитин кэннэ ыйыллан бу сыл бүтэһигэр үстүүс финалист диэн таһаарарга диэн. Ол туохтар этаптарга уже бээлэрин презентациялаан, туох эрэ өссө тестирование ааһыахтара, инна били дьакырдьык туора талааннаах эдэрчити буларга диэн. Уон финалиһи таһаарабыт диэн эттиҥ батта ди. Оччотугар маны кимнээх быһаараллар? Эксперттэр баар буолуохтаахтар буолуо да? Ага, эксперттэр бааллар. Ол эксперттэр бут уже хылы быһа уже ол финалистары кытта үлэлээннэр, дьэ кырдьык бу уже туохор улахан кадр буолан хэп, улахан күүстээх специалист тахсыан хэп диэн ол уон эдэрчи тытыламмыт, үөрэх кытылыахпыт ол граннарынан. Например, былырыын кыйылаахтар гранланнар элбэх паһерга барбыттара. Например, Массачусетский технологический институтка барбыттара Америкаҕа, Южный Кореяҕа барбыттара, Сколково университекка эмиэ үөрэнэ ыыппыппыт. Ото хорохторбут өссө барыахтаахтар. Ото бу быйыл пандемияттан сылтаан ото хорохторбут успейдаан барбакка хаалбыттара. Ото иһин биир олору эһиилиин ыыталыахпыт үөрэр. Ото бу манна кыттан баран үчүгэй дуоһунаска киирбит эдэр ыччат баар дуо? Бааллар дьэ ото бу 2009 сылтан хаалаан опсайа аҕыстан тахса тыһыынча эдэр ыччат кытынна. Ол аҕыс тыһыынча эдэр ыччаттан элбэх баҕайы эдэр халайааччы таҕыста. Бу хахайрын эрэ иһигэр буолбакка Россия үрдүнэн уже улахан министерстволарга, улахан туохтарга тэрилтэлэргэ үлэлиир дьыллар уже. Уонна аҥардас кыттыы даҕаны бэйэҕин тургутан көрүү элбэҕи биэрэрэ буолуо дии. Элбэх бу. Ону ол иһин бу үчүгэй баа программа «Школа будущего» диэн барыта тренинг, барыта обучающий, барыта элбэх паай маннык этаптардаах буолуоҕа. Дьэ ону барларга аналлаах. Дьигинэ боростой. Киһи киһи быһыытынан үүнэригэр хайдарыгар олус наадалаах Олус наадалаах. Эбэһээт ол финалист буолбатаргын даҕаны барытын кытыннаххына даҕаны бу эйиэхэ улахан опыт буолар буллаҕа. Ким хайдыан баҕарар ханаалаах, хахайрын эмиэ хайыннарын баҕа ханалаах дьоннор барыларын ыртылыыбыт. Ону эбэһээт барыларга көмөлөһө атыахпыт, били талааннарын өссө күүһүрдэр, таһаарар диэнне. Наһаа үчүгэйбит эдэр ыччакка чахчы. Оннотон сааһынан болдьоҕу уларыйбыт диэн иһиттибит. Онон күндү биһи көрөөччүлэрбит бу нэдиэлэ түмүгэр дылы хайаапкалары өссө даҕаны ылабыт диэтилэр. Онон кытаатыҥ, хайаапкаларгытын биэриҥ диэн баҕар эн сылдьарыҥ буолуо дии ханна эрэ манна олороруҥ буолуо биэрбэккэҕин дьэ эн ханна эрэ бараҥҥын дьэ бу үрдэтинэн гран ылаҥҥын дьэ үрдэтинэҥҥин баҕар олоххун олох даҕаны уларытыаххын сөбө буолуом. Онтон эйиэхэ биһиги махтанабыт бу сарсыарда кэлэн туһааннаах иһитиннэриини биэрбиккэр санатабыт биһиэхэ Саха Республикатын ыччат политикатыгар министиэристибэтин сүрүн исписэлииһэ Николай Иванов кэлэн ыалдьыттаата. Эйиэхэ биһиги махтанабыт. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул кэнниттэн салгыахпыт. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаҕа сүбэ без бырыһыҥа диэри чэпчэтии. N100 механическай термостаттаах конвектор 5590 солкуобай. Тесла электромаркет Дьокуускай, Жардинскай уулуссатын Фердон аҕыһа. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. «Алроса» помимо налогов и дивидендов ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Биэрэбитин салгыыбыт, биһиги күндү көрөөччүлэрбитин кэпсиигэ ыҥырбыппыт. Дии? Бу хаһан сайын буоларый диэн сериалы бары көрбүт буолуохтаахха Сусаннаттан элбэх киһи хайдары нербинидиэ ханаата киирэр диэн хуруйаллар. Били саха сериалы диэн инстаграмҥа эмиэ онно кэпсэтии быһыытынан туох ханнык серия көстүбүтүн, туох буолбутун онно суруйаллар. Аха, отто чахчы даҕаны ити кыыс оруолун олох бэккэ биэрбит киһи Оны мин истиэппинэн кини артыыс үөрэҕэ суоҕа эбитэ. Уонна хайдахтаах курдук бу оруолугар киирэр. Аны туран, Дьулус эн арай хараххар оҥорон көрөр, арай мин ити Сусанна оруолугар сылдьар буолуум. Эн миигин ити Сусанна курдук көрөр буолан хаалаҕын буолуо. Оннук көрөр буолан хаалаллар. Киһи киһини инник көрөр буолан хаалар оруолунан ди. Дьиҥэр оннук буолбатах буоллаа ди. Кини оруолун инти курдук эн маннык буолуохтааххын диэҥҥэ киирэригэр. Ол аата кини итэҕэтиилээхтик оонньуурун көрдөрөр буоллаҕа ди. Артыыс киһи быһыытынан үчүгэйдик оонньуур. Оннуттан Син бир биле киһини бастаан хайдах Ана көрөҕүн? артыыс буотаҕа кини. Син бир хайдах хаалан хаалар буллар. Наһаа сүдүк биэрэр эбит сеп. Молодец. Манна боллаҕына били кийиттэр күтүөттэр кэпсэтиилэрбит хуу олох ырааппыт манна. Дорооболоруҥ мин икки кийиттэрдээхпин дьүһүннэринэн да майгыларынан да мааны хаһаайкалар уолаттарым дьоллоругар көрсүбүт кэрэ аҥардара алта уол икки кыыс сиэнэ бэлэхтээбиттэри күтүөтүм ураты үлэһит киһи кыыһым дьоло кыыс уол оҕолоохтор диэн этэллэр. Манна салгы хуруйаллар мин кийиитим уолбун утары туруорда. Уолум сылдьыбат да эрийбэт да буолла. Наһаа хомолтолоох поведение. Ийэни таҥнарыы дии саныыбын. Уолбун наһаа таптыыбын, ынахтабын диэн хуруйар. Аны маннык эмиэ баар буолааччылар дии. Оҕотох уоллаах буоллахтарына уолларын кийииттэригэр күнүүлүүр буолаллар үһү дии. Оттон баран хаалар буллаа дии. Дьиэттэн били буолар аһыан кэпсэ кэпсэ аһыы кэпсиэн баҕарар да то хим бир опсуна. Оттон били ыал буолан туспа бардаҕына хим биир барара чахчыллар. Оннук курдук ол иһин оннук түгэннэр эмиэ бааллар эбит. Ол ата хим бир били маны дьиэ кэргэнинэн өрөбүллэргэ эгин мустан хин киһи аһыан хөп буолуо. Аха, ханааларгытын манна хоруйаллар. Дорооболоруҥ армия икки сыл буолар дииллэр ди кырдьык туо диэбиттэр. Хуох билигин биир сыл контрагынан өссө биир сылы илии баттаталлар эбит. Онно эһиги үчүгэйдик болҕомтолоох буолуохтааххыт. Билигин армия сулууспалыы барарга биир сыл, онтон эбии контрагынан хаалар буоллахтарына биир сыл эбиллэр. Сылга тобу Саха сирин үөрэнээччилэрэ бастыҥ сокуону оҥорооччулар ахсааннарыгар киирдилэр. Бу туһунан биһиги Москватааҕы филиалбыт бэлэмнээбит сюжетын болҕойуҥ. Ону анаары, ырытыы, саҥаны тобулуу. Маны барытын Мы якутяне киин итиллээччилэрэ биэс тарбахтарын курдук билэллэр. Герман Тастыгин оскуоланы бүтэрдэҕинэ байыаннай идэтин баһылыыр баҕалаах. Кини сэрии минилэртэн сэрэхтээх буолуу тиэмэтин чинчийбит уонна бу вопрос сокуон өттүнэн ситэтэ суоҕун быһаарбыт. Моя законотворческая инициатива диэн конкурска үһүспүн уже кыттабын, бу үһүс сылым буолар. Секция маата обороны и безопасности это исследованием темата минная угроза, проблемы и пути решения. Руководителем храмов Анатолий Николаевич Жен, главный редактор инженерного журнала Вооруженных сил Российской Федерации. Бэйэм тема көрдүһү идея биэрбитэ. Ону бэйэм үчүгэйдик изучайдааммын, ааҕаммын интэриэһиргэммитим. Кыайыылаахтары быһаарар түһүмэххэ Саха сириттэн биэс бастыҥ үлэ талыллан киирбит. Буоларын курдук, сокуоннарга уларытыы киллэрии туһунан эдэр дьон этиилэригэр сүрүн болҕомтону быраабы үөрэтээччилэр уонна Арассыыйа Судаарственнай Дууматын дьокутааттара уураллар эбит. Моя законотворческая инициатива диэн конкурска Саха сирин оҕолоро быйыл юбилейнай онус сылларын кытталлар. Ити уон сыл тухары элбэх победитель, призер оҕолору Валентина Дамдиновна Николаева кыһаллан үчүгэй баҕайытык бэлэмниир. Элбэх оҕону бэлэмнээтэ. Уонна быйыл гы күрэххэ биир победителлэннибит Пермяков Ньургун, кини 11 класс үөрэнээччитэ, Чурапчы гимназиятыттан сылдьар. Оҕолору хаста даҕаны конкурска аҕалаһырыттым уонна модель ООНнарга, школьная модель ООН диэн гимназия Грибоедовой сыл аайы кыттабыт. Ото быйыл, конечно, коронавируһунан сибээстээн кэлэ сылдьыбатыбыт. Бастыҥ сокуону оҥорооччулар күрэхтэһиилэригэр өрүү көхтөөх кыттааччыларынан Саха сирин оҕолоро буолаллар. Бу да сырыыга ыччаттарбыт аман өстөрө аһыллан, дьоһун этиилээх, кыайыы кынаттаах буолан биэрдилэр. Туяра Константинова, Жур Березкин, Москва. Өссө биирдэ үтүө сарданан сахабыт сирин дьоно эргэтэ илдьиттэрбитигэр дьэ ханаалар киирэллэр да киирэллэр киирэллэр да дьоннор күтүөттээбиттэрин кийииттээбиттэрин кытта ханаабыттар сөп. Мин Чурапчыга кийиит буолан барарбар долгуйбутум ахан хайдах көрсөллөр диэн ону хата кэргэним аҕата эбиэтэ наһаа үчүгэй сыалаах эт миин буһаран көрсүбүтүн билигин да наһаа үчүгдүк ханыыбын номнуо 36 сыл ааспыт эбит диэбит. Ото үксүн дьон кийиитин күтүөтүн олус диэн үрдүк таһымга көссөр. Хэп, ону аҕыйах билиэмэҕэ билиһин биир дьикти соҕус хамсааһыннар баар буолуохтарын сөп Саҥа күн ситиһиилээх буоллун сериалы дьиҥнээх олоххо баары көрдөрөр диэн сэҥээрэн көрөбүт. Ыал ийэтин аһанабын, икки диэки хайдан олох эрэйдэннэ. Кийиит куһаҕан дьэ түбэстэ. Ньургун хараҕа хабыллан онуоха би иитиитэ үчүгэй буолан ким да куһаҕаннык санаабат быһылаах. Инник чахчы эр киһи дьахтар тугу эппитинэн барар диэн мээнэҕэ эппэттэр быһылаахпыт дии. Холобур кини Ньургун олох Сусанна иһигэр киирэн хаалла дии. Бэл диэтэр балтыларын кытары биир остуолга олордо бэҕэһээ. Таптыыра бэттигин да. Таптыыра бэт бэ уллаайы. Таптыыр киһин туһугар киниэхэ үчүгэй буолун диэн тугу барын оҥорор буллаайы. Диэн абакын да. Оннук буолуоттан. Салгыы баран иһэбит күндү доҕоттор. Бу оттон кинигэ ааҕаргыт эмиэ умнумаҥ диэн эһигин ыҥырыахпын баҕарабын сэ. Маннык үтүө кэмнэргэ дьон тастан үлэлиир дьон билигин үгүстэр дии. Үлэҕитин үлэлии киэһэтин өттүтүгэр эһиги кинигэ ааҕаргытыгар эмиэ ыҥырыам этэ. Онон сиэттэрэн дьэ бичик кинигэ кыһатын менеджера Вилюяна Никитина билигин биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыаҕа. Саҥа кинигэлэри билиһиннэрэр. Үтүө сардана. Вилиана үтүө сарда. Иһиллэр да? Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Мин буоллаҕына дьэ бу саҥа кинигэни кэпсиэхпин баҕарабын. Быйыл үбүлүөйдээх сылынан бу Хэттун биэс кэпсээн диэн сэрии туһунан оҕолорго аналлаах кинигэ тахсыбытын биллэрэбит. Бу манна буоллаҕына сэрии, бу Аҕа дойду сэриитигэр ханнык туох түбэлтэлэр, түгэннэр буолбуттарый, ханнык улахан кыргыһыылар буолбуттарый, ханнык дьоруойдар баар этилэрий, ханнык сэрии сэп-сэбиргэл сэп-сэбиргэл туттуллубутун, техника туттуллубутун туһунан кылгас-кылгас кэпсээннэр олус хомоҕойдук суруллубут. Онон бу оҕо ааҕарыгар олус табыгастаах буолан, эбии ааҕар босуобуйа курдук туттуохха сөп. Оччоҕуна оҕо аахтаҕына, бу манна кини сэрии туһунан дьэ элбэҕи билэн хаалар. Бу хэттон биэс кэпсээни аахтаҕына сэрии туһунан барытын билэр диэххэ сөп. Ону таһынан буоллаҕына, биһиэхэ эмиэ бу саҥа кинигэ иккистээн тахсан кэллэ. Бу Игнатий Иванович Каратаев диэн педагогическай билим хандьыдаата, үтүөлээх учуутал, бу оҕону чуолкайдык саҥарарга үөрэтии уонна сурукка үөрэннэргэ бэлэмнээһин диэн кинигэтэ былырыын уһуйаан үлэһиттэрэ, иитээччилэр иккистээн таһаарбыттара бу аныгы ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр гына уларытан, эбэн, онон бу холобура билигин оҕолор наһаа хойутаан саҥарар буоллулар, саҥаралларыгар кыһалҕаны көрсөр буоллулар. Ол онно дьэ холобура логопедка бардахтарына нууччалыы методиканнан үөрэтэбин диэн оҕону нууччалыы саҥардарга үөрэтэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу элбэхтик тахсара олус биһиги тылбыт сайдарыгар суолталаах буолуо этэ. Бу методика сахалыы оҕону саҥарарга, чуолкайдык саҥарарга үөрэтэр босуобуйа буолар. Маны туохтар иитээччилэр эрэ дьарыктаммаккалар, төрөппүттэр бэйэлэрэ эмиэ эбии ылыахта ылан дьарыктаныахтарын сөп. Ону таһынан Бичик кинигэтигэр хайыы-үйэ оҕону саҥардарга үөрэтэргэ араас элбэх саҥарар тыастаах кинигэлэр баалларын өйдөтүөхпүн баҕарабын. Холобура, бу маннык ыраах-ыраах джунглига диэн кинигэ бу кыыллар тустарынан билиһиннэрэр уонна кинилэр хайдах саҥаралларын холобура бу тыаһаан иһитиннэрэр. Бу маннык Сөп. Уонна буллаҕына итинни кытта өссө аһалҕыы бу планшеттаах кинигэ диэн баар. Дьэ ол курдук манна планшеттаах, бу планшетыгар эмиэ баттаннаҕына бу туохтар кыыллар саҥалара иһиллэр. Манна өссө оонньуулардаах. Буот холобура итинник кини ыйытыылары биэрэн олус оҕону үчүгэй саҥарарга дьарыктыырга олус үчүгэй уонна табыгастаах. Уонна бу эмиэ бу маннык кинигэлэ кинигэ баар бу кулунчук диэн бу дьиэ кыылларын билиһиннэрэр. Холобура манна ыт, бөтүүк бу эмиэ саҥатын бу үөрэтэргэ. Ону кэпсии-кэпсиигит бу кимий диэн Маннык саҥар, бу маннык хамсата-хамсата саҥарарга кэпсэттэриэххэ сөп. Бүгүн кэпсииринэн бүттэ. Сөп. Вилюяна эйиэхэ биһиги махтанабыт. Олус интэриэһинэй чахчыдааны кинигэлэр тахсыбыттар эбит. Ити курдук Бичик кинигэ кыһатыттан биһиэхэ быһа эпииргэ Бичик кинигэ кыһатын менеджера Вилюяна Никитина аһаҕас эпииргэ тахсыһарытта. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит кинигэтэ ааҕыҥ, билиигитин хаҥатыҥ диэн бука баргытын ыҥырабын. Манна оттон өссө атын тыын боппуруостары кытта көтөхпүттэр сөп. Кийиит күтүөт ханнык улуустан төрүттээҕиттэн эмиэ тутулуктааҕа диэн эмиэ манна хоруйаллара. Ээ, намнар буолахтан оннуктар, хунтаар буола оннук диэн эмиэ манна манна арааһы хоруйаллар эбит. Билиҥҥи үйэ кыыһа туох да киһи соһуйара суох, баай-дуол, харчы, квартира, массыына туһугар дууһаларын атыылыыллар. Билигин харчы таҥарата инник көстүү эмиэ баар дииллэр. Эмиэ баар, но аҕыйах булу дии. Маннык уһуруйаллар. Мин соҕотох уоллаахпын, кийиитим үчүгэй баҕайы, хоту дойду кыыһа. Иккиэн үчүгэйкээн уол оҕолоохтор, икки кыыһым кэргэннэрэ күтүөттэрим үчүгэйдэр диэбит. Мин сарсыардаттан киэһэни кэтэһэбин диэн хоруйаллар хэп. Сериал буоларын санаатахпына настырыанньам көтөҕүллэр. Сусанна бэккэ оонньуур. Ото биһиги Күндү көрөөччүлэрбит, Сусаннаны хайаан да устуудьуйаҕа ыҥырыахпытын наада буолла быһыла, онон оттон биһиги Сусаннаны дьэ кимтэн кииннээҕин, хантан хаанна, тугунан дьарыктанарын барытын биһиги билиэхпит уонна бу нэдиэлэ түмүгүн диэки ыҥырыахпыт дии Дьулус. Ыҥырыахпыт. Сөп, оттон салгыы саха норуотун ойуулуур дьүһүннүүр искусствотын бэйэтин айымньыларынан байыппыт, норуот олоҕун хартыыналарын нөҥүө тиэрдибит худуоһунньук Федор Павлов быйыл Аҕуһан саһыгар үктэннэ. Худуоһунньук өр сылларга үлэлээбит кыһатыгар Намнааҕы педагогическай колледж Ефим Шапошников аатынан хартыына галереятын саалатыгар Федор, Федор Павлов үлэлэрэ турдулар. Бу туһунан Екатерина Эверстова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Бу выставкаҕа художник айар үлэлэриттэн үгүс өттө историческай сюжеттарга ананна уонна жан портрет, пейзаж жанрдарыгар элбэх үлэлэри көрөбүт. Художник чуолаан Нам улууһугар буолбут историческай событиеларга аналлаах үгүс үлэлэрэ биһиэхэ биһиги билэбит. Бу үлэҕэ биһи көрөбүт художник нууччалар кэлиилэрин гэр Нам улууһугар хайдах көрсүбүттэрин туһунан көрөбүт. Манна Мыымах кинээс улахан историческай туох суолталаах быһыыны оҥорбута диэххэ сөп. Кини улахан сэриини, охсуһууну охсуһуу буоларыгар баҕарбатаҕа, ол иһин нууччалары кытары утары эһэрилэспэккэ эйэлээх суолунан барар туһунан сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Манна улаана Максим Аммосов Емельян Ярославскайдыын көрсүһүүлэрин көрдөрөр художник инники былааҥҥа бу геройдары уурар, кэнники былааҥҥа буоллаана бу сахалар нам дьоно кэлэн тураллар. Манна эмиэ инники олох туһунан олоҕу түстүүр хартыына уонна эрэллээх үчүгэй олох кэлиэ диэн түстэнэр. Художник бэйэтэ оҕо сааһа Аҕа дойду сэриитин кэмигэр ааспыта. Ол иһин кини онно кини тулаайах буолан дьонугар иитиллибитэ. Бу ыар күннэри, ыар кэмнэргэ кини хайдах оҕо сааһа ааспытын хартыыналарыттан көрүөххэ сөп. Тоҕо эрэ бу аҕа саастаах киһи көхсүтүнэн турар. Уол буоллаҕына балык кэлбэтэҕиттэн, ас кэлбэтэҕиттэн хомойон бу зритель диэки көрбүт. Сөп. Уол хомойбутун биһиги бу улахан киһи кэннинэн турарыттан билиэхпитин сөп көхсүтүнэн нүксүйэн маннык ыар санааҕа баттаппытын көрдөрөр. Бу серияҕа Охотский переезд бу алыс бу үс үлэ. Бу олус киэҥ ис хоһоонноох үлэ. Хөп. Манна буоллаҕына бу былыр ыраахтааҕы хаҕаны. транспорт кэлэ илигинэ, сахалар көлөлөрө ат сылгы эрдэҕинэ кэми көрдөрөр, онно бу утарыта перевозчиктар, таһаҕас таһааччылар утары көрсөллөрүн туһунан кэпсэнэр, ону хайалара суолу бастакы туоруохтааҕын ол быһаарсыыта, ол айдаана көстөр, уонна бу Саха сиригэр 9 ыйдаах тымныыга хайаан даҕаны бу маннык айан суолугар быһылааннар, курус, хомолтолоох түгэннэр буолбуттарын туһунан көрдөрөр. Эмиэ олус маннык трагичнай, олус маннык тымныы өҥнөрүнэн көрдөрөр художник. Художник буоллаҕына өссө туох кэлини кэлин киһилээх хайаларыгар баран элбэхтик уруһуйдаан кэлбитэ. 2015-14 сылларга. Вот, манна уже олох атын интэриэһинэй баҕайы айыыларга сүгүрүйүү көстөр. Киһилээх хайаларын биһи бары олус убаастыыбыт, сүгүрүйэбит. Дьэ, кини Владимир Хаянскай улууһугар баар. Манна художник күн тахсыытын, сайыҥҥы кэми көрдөрөр айылҕа кэрэтин. Илдьиттэрбит биһиэхэ кэлэ тураллар, оттон билигин биһиги бэт дириҥ ис хоһоонноох ити курдук үлэлэри көрдүбүт. Онон оттон эһиги эмиэ баран баккаҕыт сайтка выставканы көрүөххүтүн сөп namcollege.ru диэҥҥэ. Сөп, билигин буоллаҕына биһиэхэ маннык эмиэ ханаалар манна наһаа элбэх үөскүүллэр эбит. Быһа тардан этэр буоллахха маннык диэн. Эдэр ыал дьонун кытар олоруохтаахтар. Мантан иирсээн эмиэ таххын сөп диэн. Манна хуруйаллар чахчы даҕаны биир Икки дьиэҕэ хаһаайка кыайан тапсыбаттар. Мин чааскыны манна ууруохпун баҕарым, кини онно ууруон баҕарый, онтон уже маннык этиһии, да. Таххын сөп диэн Таххын да. сөп онно. Ото ол дьон майгыларыттан, сигилэриттэн арааската тутулуктааҕа буолуо. Оннук олорор ыаллар эмиэ бааллар. Аха, оннук эмиэ бааллар наһаа үчүгдүк. Хаччы мунньунан, хайаан. Манна хуруйаллар мин кийииттерим илин эҥэр кыргыттара оҕолорум курдук саныыбын. Иккиэн ыраах сиртэн кэлэн биһиэхэ ыал буолан олороллор. Асчыттар да, хайаҕастар да миэхэ сиэн бэлэхтээннэр махталым улахан диэн этэллэр. Сөп. Бирибиэттэрин киинэни кэтэһии бөҕөтө оннооҕор киинэ көрбөт эһээбит сэҥээрэн кэтэһэр буолла. Мин сөҕүү бөҕөтө ол аата киинэ олус бэркэ табыллыбыт дии саныыбын. Сусанна майгыта олоххо баар суол. Таҥара көмөтүнэн кииппит инник буолбатах махтал. Сусанната суох эбитэ буоллар киинэни көрүөм суох этэ диэн манна хоруйаллар. Мин Сусанна оруолугар оонньуохпун баҕарар эбиппин. Эмиэ бэккэ табыллыам этэ Лия диэн ааттаах кыыс Лия красса. Сөп, дьэ итигирдик, онто билигин салгыы барабыт. Салгыы буллаҕына билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх элбэх киһи хаарыскаҕа түһэрэр буолла дии. Холобура Инстаграмҥа да көрөбүт. Олороммут эрэ биһиги эмиэ маннык эмиэ түһэбит, араастаан селфи диэбит, хаарысканы араастаан тутаммыт түһэрэбит. Онтон дьэ хаарыскаҕа уратытык олох ис сүрэхтэриттэн профессиональныйдык түһэрэр дьон бааллар. Маннык телефоҥҥа түһэрэр дьоннор бааллар сөп. Таатта улууһун Дьохсоҕонугар олорор учуутал идэлээх хаартыскаҕа түһэрээччи Галина Давыдова үлэлэрин көрүөҕүҥ. Бу ролик көрөөччүлэри манньыты, дьөһөгөй оҕотун курдук киэҥ көҕүстэни көҕүстээх оҥоро диэн эрэнэбит. Өбүгэбит сырдыкка умайар Мэҥэ халан суолбутун арылан Инники биттеки бизге хардыла Дойдуга таптал таһымы кергетер Уотта бер, сүрэҕи ирэр Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Мэҥэлэр өрүү, хайа үрдүгэр Биир күн, биир түгэн, биир тыын, биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Бу улус, биир ситим Биир күн, биир түгэн, биир тыын да биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Мэҥэлэр өрүү, хайа үрдүгэр Биир күн, биир түгэн, биир тыын, биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Бу улус, биир ситим Биир күн, биир түгэн, биир тыын да биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Мэҥэлэр өрүү хайа үрдүгэр Биир күн, биир түгэн, биир тыын, биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Бу улус, биир ситим Биир күн, биир түгэн, биир тыын да биир кэм Күүстээх тэтим, кыахтаах тэтим Мэҥэлэр өрүү хайа үрдүгэр Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнгри, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Дорооботтон доруобуйаҕа тубустун, эҕэрдэттэн эрчимҥит эбиллиннин үтүө сарсыардан өссө төгүл. Бука баргытыгар үтүө сарсыарда саҥа чааска үктэннибит 9 чаас буолла. Үөрэ көтө саҥа чааһы, саҥа күнү саҕалыаххайыҥ нэдиэлэбит номнуо ортото буолла. Бүгүн алтынньы сүүрбэ биирис күнэ сэрэдэ күн буолар. Сэ биһиэхэ манна илдьиттэрбитин били темабыт күтүөт кийиит сыһыана, аны күтүөттэр кийииттэр төрөппүттэргэ сыһыаннарын туһунан кэсэтэбит. Мин соҕотох кыыспар тыаттан күтүөт уол кэлбитигэр үөрбүтүм. Бэйэм уол оҕото суох киһи уол оҕолонон хааллым. Уолум да хонно сотору маама диэбитэ. Билигин да түөрдүнэн ааспыт киһи ийэ дииһирдэрэ киһи истэригэр үчүгэй. Чахчы оннук буолааччы диим. Кэргэттэрин дьонон ийэ, аҕаа дииһирдэллэр эмиэ киһи көрөн үөрэр, истэн. Мин бар суох соҕотох кийииппин наһаа таптыыбын диэн суруйар. Уонна бу хаарыскатын ыыппыт. Кыыһы кытта, кийиити кытта бииргэ олоруллубат. Икки хаһаайка тапсан хайдах да олорбот. Син биир атын-атын көрүүлээх буолаллар. Эдэр ыал бээлэрэ туспа, хара маҥнайгыттан олоруохтаахтар диэн этэллэр. Хаһан сайын кэлэр сериалга олоҕуран семейный психолог итинник ситуацияттан хайдах тахсарын эдэр ыччаттарга сүбэ аһаҕас кэпсэтии баара буоллар диэбиттэр. Оннук эмиэ ыҥырыахпыт. Эһи манна эмиэ баҕа санааларгытын, кими көрүөххүтүн баҕараргытын эмиэ ити курдук суруйар буолуҥ, тэбис тэҥҥэ үлэлэһиэхпит буоллаҕа дии аһаҕастык. WhatsApp нүөмэрбитигэр салгыы күн-дьыл туругун билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 4-8 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр 3-8 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 5 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 2-4 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-4, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-4, Арҕаа улуустарга 2, 5, Халыма Ньигир улуустарга 3-9 градус тымныы. Дьааҥыга күнүс 7 13 градус тымныы, Хотугулуу арҕаа улуустарга 5-9 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 8 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, салгын баттааһына 705 күнүһүн киин куоракка 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Өссө биирдэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан сорох дьон оттон көрөн үгүстэрэ хоһуйбуттар быһылаах бу тоҕо ыытааччылар сарсыардаттан мааскалаах олороҕутуй диэн ототон киһи бэйэтин харыстаныахтаах диэн биһиги оттон толкуйтан бу мааскабытын кэттибит киһи ото күн ахсын истэр диэн элбэх киһи ыалдьар Онон баһаалыста эһиги эмиэ харыстаныҥ мааскаҕытын кэтэ. Чахчы маннык тыынарга арыы ман ыарахан. Ыарахан, биллэн турар ыарахан. Ол эрэн кэтиэххэ наада. Ол кэтэ сылдьыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Өссө манна илдьитээҕин кэбиһиэмэрэ биир илдьит кэлбит сэп. Бэҕэһээ сериалбын кыайан көрбөтүм, бүгүн хатылыыллар дуо диэн. Хассар да түтүгэр хатылааччылар быһылаах дии. Хассар да түтүгэр программаны көрөөрүҥ хатылааччылар. Оннуттан субуотаҕа Бу нэдиэлэҕэ көстүбүт сериялары барытын көрдөрөллөр. Онон субуотаҕа бу нэдиэлэ кыайан көрбөт буоллаххытына. Биир тыынынан көрөҕүт. Сеп. Асастаан үөрэ көтө. Дьиэ кытта. Салгыы барабыт билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Аха, ол иннинэ гороскобу болҕойуҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Санаа-оноо сааһыланарга тоҕоостоох күн үлэҕэр-хамнаскар кыра мэһэйдэр баар буолуохтара. Ол эрээри онтон сонньуйар сатаммат. Чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан санааҕын уоскутуохтара. Оҕус бэлиэлээхтэр. Бу күн буолар быһыыны-майгыны барытын чахчылаах хараххынан көр. Ыра санааннан ылыктанар үчүгэй эрээри баары баарынан ылынарыҥ, көрөрүҥ тоҕоостоох. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, дьиэҕин-уоккун уларытар, өрөмүөннүүр санаалаах буоллаххына дьиэ кэргэҥҥин кытта сүбэлэһэн баран ылсарыҥ ордук, ол эрэн тирээн турар боппуруоһу сатаан быһаарсыбат түгэҥҥэр бэйэҕэр эрэнэргиттэн толлума. Араак бэлиэлээхтэр, чугас дьонуҥ болҕомтолоро ситэ тиийбэт диэн санаа-оноо киириэ. Кэпсэтэргэр, дьону кытта алтыһаргар, тылгын-өскүн көрүнэргин сүбэлииллэр. Былааннаабыккын соҕотоҕун олоххо киллэрэргэ сананнаххына, кэккэ ыарахаттары көрсүөҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, сынньалаҥтан туттунарыҥ ордук, ол оннугар сүргэн сытар дьарыгынан дуоһуйа дьарыктаннаххына кимнээҕэр да ордук санааҕын ситиһиэҥ. Тулалыыр дьонуҥ эйиэхэ сыһыаннарын ырытан көр. Кыыс бэлиэлээхтэр, өйүҥ-санаан сыппат дьарыгынан дьарыктанаргыттан кыйаханар сатаммат, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, онон бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Кыраттан үөрэҕин, ону тэҥэ олус кыраттан санаа түһүүтүгэр ыллараҕын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бу күн дьиэ кэргэҥҥэр толору болҕомтоҕун уур. Истиҥ иэйиигиттэн туттунартан толлума, кинилэр эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Доруобуйаҕын күүскэ көрүн. Скорпион бэлиэлээхтэр, инники былааҥҥытын оҥосторгутугар тоҕоостоох күн, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин, күҥҥүн өрө көтөҕүүлээхтик атаарыаҥ. Күн икки саҥарыгар эттиин-хаанныын, дууһалыын сынньанарга табыгастаах. Охчут бэлиэлээхтэр, суһал быһаарыныылары ылынаргыттан туттун, ыксалынан ыпсарыллар дьыала мөкү өрүттэрдээх буолуон сөбүн өйдөө. Үп-харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, онон ороскуоккун, барыскын үчүгэйдик учуоттуу сырыт. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку алҕастаргытын көннөрүнэр кыах тосхойуо, чугас доҕоргун кытта сыһыаҥҥыт сыппаан эрэр диир буоллаххына, сулустар соҕотоҕун сынньанаргар, санаа сааһыланаргар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, ыра санааҕыт киэҥин, баайын таһынан наһаа дьоҥҥо итэҕэйэҕит, онтон сылтаан албыннаттарыаххытын, балыйтарыаххытын сөп. Сэрэх, сэргэх сылдьыҥ, санныгар сүгүллүбүт сорудахтары тутатына быһаарарыҥ ордук. Балыктар, барыны бары бэйэҕэр тутар сыыһа, чугас эрэнэр дьоҥҥун кытта ирэ-хоро сэһэргэс, уйаҥ санааҕын көрдөрөргүттэн толлума. Дьылбай боппуруоска соччо билбэт киһигин кыттыһыннарыма, санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн истиэн, сулустар сүбэлииллэр. Салгыы тэттик сонуннарга киирэхэ күндү көрөөччүлэр. Алтынньы ыйга Азия дойдуларыгар Мюлленбергия эбэтэр Мюль диэн окко сибэкки сезона саҕаламмыт. Кинини садово-ландшафтнай дизайҥҥа декорация быһыытынан туһаналлар. Ону тэҥэ сибэкки сезонун кэмигэр сүүһүнэн турист розовай былыкка хаатыскаҕа түһээри кэлэллэрэ биллэр эбит. Көрүҥэр дьэ хайдах курдук кыраһыабай. Кураһа анаан-минээн хаартыскаҕа түһэр. Бу фотоловушкаҕа бу туһунан Өлүөнэ очуостарын директора Аркадий Семенов бэйэтин фейсбугар таһаарбыт хаартыскаларын көрөҕүт. Салгыы барабыт аан дойдуга бастакы өстүөкүлэ подводный ресторан 5 метр дириҥнээх, ону манна кытта уонныгар дьэ гостиница баара биллэр эбит. Бу рестораҥҥа биир киһи аһылыга ортотунан 23 300-тэн тахса холкуобай буолар. Уонна аан дойдуга 2014 сыл түмүгүнэн саамай кыраһыабай ресторан аатын ылбыта. Онон дьэ бу өстүөк, бастакы өстүөкүлэ подводный ресторан дьэ бу курдук эбит. 5 миэтэрэ дириҥнээх. Польза мира компания салгыынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай средстволарын туһаныҥ. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах, 560 квадратный метрини хабар куттала суох бүтэй, бактерициднай рециркулятор 9 мөөх солкуобай. Киһи тула салгыны ыраастыыр, дезинфекциялыыр блокадар 5 мөөх 70 холкуобай. Бейджи курдук кэтиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн суруктаах, улахан да оҕо да киэнэ бааллар. Уонтан биһин устуука упаковкалаах медицинский маскалар хэтте холкуобайга тыланаллар, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус хүрбэ миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга тыланаллар. Ити курдук доруобуйаҕытын харыстаныҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Бу кийиит күтүөт тематыгар наһаа да элбэх иһитиннэрии кэлэр эбит. Биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар уонна санааҕытын үллэстэргитигэр хас биирдии көрөөччүлэргэ эһиэхэ махтанабыт. Дорооболорун киинэни сүрдээҕин сэҥээрэн көрөбүт, билиҥҥи кэмҥэ баар хартыынаны көрдөрөллөр. Ол эрэн кыргыттар ийэ буолар кэскиллээх оҕону уруунун тэнитэр сүрдээх күүстээх санаалаах лоп-бааччы кийиит буолан киирэллэрин туһугар үчүгэй өрүтүн анааран көрөргө анаан оҥоһуллубут киинэ дии санаатым. Өйдөөн бу киинэни өйдөөн ылыннахтарына, олох икки өрүттээх, онтон үчүгэйин талыахха. Чахчы киинэ үөрэтэр ыаллаах уруктаах буоллаа дии. Кыргыттарга даҕаны, төрөппүттэргэ да буоллун. Оруобуна Сусанна курдук биһиэхэ кийиит кэлэн барбыттаах. Олох үүт-үкчү итинник этэ, урукку кийииппитин хараан кэллибит диэбиттэр. Олох араас көстүүлээх буолар, инник кийиити киһи уларытыан дөһөбө буолуо. Ийэттэн эмиэ тутулуктаах диэн этэллэр. Оттон наһаа таптыыра эбэт буолан оттон хай киллэрдэхтэрэ. Тан уол холобура талбытын диэн биле бар диэбэт буллаан дии. Оҕон талбыт тап сүрэҕин аҥарын эмиэ хайдара бэйэн ылыныаххын наада курдуга булуо дии. Аха. Биһи хотуммун кытта хин тапсабыт да хиэннэр барыта аҕыс уолаттар хөп буолбут кыыс эрэ хиэни кэтэһэбит диэн манна этэллэр. Сеп. Салгыы билигин биһиги дьэ саха сатаабатаҕа хуох диэҥҥэ дьэ тон билигин биһиги Биир идэлээхпит Айта Константинова тугу кэпсиирий бүгүн Айта кыратык билиһиннэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Айта дорообо тиэхэ сырда. Айта истэбит эйигин. Дьолу үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ мин бу Дьокуускай куорат Поярков уулуссатыгар кэлэн турабын. Манна бу катание, валяние техникатын дьэ билсиһилии билсээрибин. Бу маннык курдук бэргэһэлэри хайдах оҥороллорун көрүҥ бу олус дьэрэкээн бэргэһэлэр. Бу маннык сумка өссө даҕаны араас маннык оҥоһук бу Ол атах таҥаһа кытта баар эбит сөп. Дьэ хайдах маннык оҥороллор маастардар сиһилии билсиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит ханна даҕаны ыраатымаҥ, биһигиниин сотору кэминэн бииргэ буолаарыҥ, саха сатаабата суох диэн тэттик таһаарыыбытыгар тэҥҥэ биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Сотору көрсүөхпүт. Айта эйиэхэ махтанабыт билигин бэт сотору кэминэн биһиги Айтаҕа холбонуохпут уонна дьэ киһи киһиттэн үөрэнэр диэн этэллэр. Дьэ ону дьэ дьон тугу сатыырын бүгүн үтүктэн көрүө этибит. Онон дьэ сотору кэминэн Айталыын биһиги быһа эпииргэ холбонуохпут. Сеп салгыы баран иһэбит. Маны кэлбит илдьиттэр кыратык көҕөрдүөххэ дии бачча ыыппыттарын. Дорооболорун сериалга бары наһаа да итэҕэлтиилээхтик оонньууллар. Ордук Усаанна ролугар дьиҥнээх артыыска диэбиттэр. Уонна ти Галя диэн эмиэ наһаа үчүгдүк оонньуур. Дии сотору кэминэн Хаддары Ньургун Галялыын холбоһоллоро буолуо дии саныыбын. Дьиҥнээхтии. Аа, били Аа, сирэки. Тоҕо дьиҥнээхтии буолуой? Киинэҕэ маннык тимэҕин иин наһаа үчүгэй били барарыгар тикпитэ Ити эмиэ туох эрэ туох эрэ суолталаах оруоллааҕа буоллаҕа буолуо. дии. Уонна хадары наһаа итэҕэтиилээх паайтык эмиэ оонньуур. Уонна ити икки кыргыттартан кыра кыыс эмиэ хадары Аны эмиэ пите дии били тимэҕин тирэги бараары сылдьан тиктиэ ухтааххын. Куһаҕаҥҥа диэ туоххун эрэ тиктэн биэххин. Айаҥҥа эмиэ тиктиэ ухтааххын бутах. Аа, инне диэн ону хас биирдии олох туохтарыгар киһи болҕомтону ууруон наада быһылаах дии. Сеп оттон биһиги салгыы ырастыы баран иһэбит. Ото көмүстэрин арбатыттаран кэбистилэр дибэҕэһэ биле ийэ көмүстэрин ылан бу эргэ баҕайдымын хахалыыны хаддах акын курдук кэтэһэдьэхпинэн дьэн баран кыргыттарынан Сусанна баран туттаран кэбистилэр. Отон көмүһү хайдах ыраастыры билэҕин да өөр ба маннык хыппыт көмүс хадар маннык харааран иҥэн хаалар билэҕин. Урут бола маннык кынааччылар зубной паста барбытта. Онон хотооччулар хэп эбэтэр щеткалааннар эбэтэр суоданнаан тууһунан эмиэ ыраастыы хатааччылар. Онтон билигин дьэ көмүһү хайдах дьиэ условиябытыгар условиятыгар хөккө ыраастыахтаахпыт туһунан салгыы биирдэлээхпит Евгения Рянова сүбэтин көрүөххэ. Өччүлэр. Дьэ бүгүн дьиэ условиятыгар хайдах көмүһү сөпкө сууйуу туһунан мин эһиэхэ кылгас сүбэлэри биэриэм. Биһиэхэ бастатан туран наада саахар, стакан уонна уу. Уубут сылаас буолун наада. Саахар кутабыт, чайный ложка, кыра ложка чайный ложканы кутан бараммыт, буккуйабыт. Кыһыл көмүс киэргэллэрбитин угабыт. Уонна маннык кини түөрт чаас иһигэр туруохтаах. Түөрт чаас ааста. Көмүстэрбитин хостуубут уонна отторунан маннык хотон кэбиһэбит. Көрүҥ хайдах курдук кинилэр кылабачыйдыларый. Өссө биир сүбэ. Эһиги холобура туттубат, хас биирдии кэрэҥарга туттубат помадалааххыт буолуо, ол помадаҕытын эһиги ылаҥҥыт. Маннык ватный дискаҕа хотоҕут уонна эмиэ көмүспүтүн ырастыыбыт. Оччоҕуна кини эмиэ кылабачыйар, ырааһырар, чөлүгэр түһэр. Дьэ бу курдук эһиги браслеткыт помаданнан сотуллан ырааһырар. Аны билигин үрүҥ көмүстэрбитин ыраастыыбыт. Ол курдук биһиэхэ наада сылаас уу, сода, стакан уонна ватнай диска уонна маннык фланелевай соттор. Билигин бастаан сылаас уубутун кутабыт. Ол кэннэ биир столовай ложка сода кутабыт. Буккуйабыт. Ол кэннэ көмүстэрбитин эмиэ угабыт. Угаммыт маннык уонча мүнүүтэ кыратык сытыара түһэбит. 10 мүнүүтэ ааста көмүстэрбитин хостуубут. Ол кэннэ көмүстэрбитин сотобут. Маннык үчүгэйдик отобут. Көрүҥ бу хайдах курдук кирдээх буоларый. Бу ыраас буолла. Өссө биир сүбэ. Үрүҥ көмүһү хайдах ыраастыырга? Манна биһиэхэ наада хортуоппуй, терка. Дэрэ. Хортуоппуйбутун ламмыт теркалыыбыт. Ватнай дисканы ылабыт. Уутун, хортуоппуйбут уутун дэлби маннык ыгабыт. Уонна көмүспүтүн, үрүҥ көмүспүтүн эмиэ ыраастыыбыт маннык. Бу биир өттүнэн гынахха, астаах өттүнэн буолбакка биир өттүнэн. Оччоҕо бу сыапачка иһигэр киирбэт. Бу маннык хортуоппуй уута эмиэ ыраастыыр көмүһү көрүҥ эрэ. Бу. Ким баҕарар, ханнык баҕар кэрэҥ көмүһүн куруук ыраастыы сылдьыахтаах. Аны билигин үрүҥ көмүспүтүн тиис суунар паастаннан ууйабыт. Биһиэхэ наада тиис сууйар пааста уонна щетка. Пастабытын арыйабыт. Куһаҕан щетка туттубат устун эргэ щетканы ылабыт. Уонна кыратык пааста бэһэбит. Уонна дэлби аалабыт. Наһаа күүскэ аалбаппыт. Көмүспүт, үрүҥ көмүспүт оҥкулун харыстаан аадьа аалабыт. Курдук бырааһынна кини. Дьэ бу курдук кэлэн ардар ыйга биирдэ хайаан даҕаны көмүстэргитин сууйа, сото сылдьын диэн сүбэлиибит. Дьэ ити курдук киһи көмүһү хайдах сууйа, харыстыы сылдьахтааҕын эһиэхэ олох бэт интириэһинэй сүбэлэри көрдүбүт. Кутугар туһанын. Эр дьон отто көмүс кэтэҕит ту? Кэтэн буллаа. Наһаа буотах быһылар. Ата хо били үрүҥ көмүһү кэтэллэр. Наһаа мин холобура биир үрүҥ көмүс сыпскалаахпын отугум да хо. Наһаа көмүстэри Аты үрүн көмүһү кэттэххинэ биле холбура бэйэн холбура тугун эрэ ыалдьар буллаҕына бу хараарар дииллэр дии хороҕор. Хараарар буллаҕына ол эн туоххун эрэ куһаан ханааларгын иин бу көмүс ылар үһү иин О, үрүҥ көмүс уонна харыстыыр хуолталаах диэн этэллэр. Уонна кыһыл көмүһү оҕуһар тахпытына маннык гынааччылара хирэйгэ хотооччулар һэ. Маннык ону маннык хара хаалан хаалар буоллаҕына, оо, эйигин сгластаабыттар быһылаах инде маннык кэпсэтии баар буолааччы. Онтон киһи ити көмүс киттиэртэн хайыр буоллаа дии, ол иһин көмүскүтүн ыраастык тута сылдьын диэн этиэхтэтэ. Илдьиттэр баалар, илдьиттэри ааҕан кыратык көҕүрэтиэххэ. Күндү бу сырда тапталга билинии кэлбит. Наһаа үчүгэй та. Күн ахсын эһиги чугас дьоҥҥутугар тапталга билинэ сылдьыахтааххыт. Кыыһырбыт курдук сарсыарда туран кэлиэ охтааххыт. Сарсыардаттан туран үчүгэй тыллар этиэхтээххит. Күндү кэргэммин чыычаахпын Бегишева Галина Арсентьевнаны наһаа наһаа таптыыбын диэн ыппыт. Үчүгэй буотахта. Этиэхтэрэ же Галина Арсентьевнаҕа ийэхэ кэргэниҥ тапталга билиммитэ диэн Бегишева Галина Арсентьевнаны наһаа күүскэ таптыыбын диэбит. Сарсыардаттан тапталга билиннэр кэлэллэрэ Үчүгэй. Тапталгыт хаһан да уостубатын, дьоллоох буолун. Салгы бааллар да сөп. Бааллар, бааллар. Манна буола ити үрүҥ көмүһү ламбарга туталлар эбит диэн манна эмиэ ити көрөөт даҕаны бартын ханааларын үллэстэн иһэллэр һэп. Уже бу тугум хайан хаалла Аха. Бу кэллэ. Оҕо тибуотах айаха көстөрө буолла. Чэ буоллун. Эни сотору кэминэн ааҕыахпыт. Биэхэ ыалдьыттаахпыт Саха сирин музыканнар общественный түмсүү председателэ Андрей Семенович Дедюкин. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ билигин дьэ дьаҥ-дьаһах турар кэмигэр дьэбит курдук мааскабытын кэтэһэджабыт, илиилэрбитин хотору-хотору хуунабыт, хоттобут. Маннык кэмҥэ дьэ үөрэхтэргэ эмиэ дьэ улахан уларыйыылар киирбит буолуохтаахтар. Дьэ онон дьэ бу музыка өттүтүгэр үөрэххэ киһи онлайн хайдах барар эбит? Ти онлайн образование диэн Отон дьигинэн уруккуттан бар. Элбэх киһи мин бэйэм эмиэ интернетинэн элбэхтик үөрэммитим. Бэйэтэ эмиэ туспа киитэрэстэрдээх. Онон туттуохха сөп. Онно бу кыра оҕолорго, билиҥҥи оҕолорго быдан үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, оҕолор билигин телефон, планшет экранын көрө үөрэнэ албыттар. Онтон кэлэр информацияны быдан судургутук ылыналлар. Тоҕо диэтэр, төрөппүт, учуутал авторитета уже хайда эрэ маннык ымнаан барда. Оҕо телефонтан көрбүтүн быдан үчүгэйдик ылынар. Уонна буоллаҕына үчүгэй диэн холобура били зумҥа икки экран батта. Онно оҕо бэйэтин илиитин көрөр, онно учуутал илиитин көрөр. Уонна туох да улахан элбэх саҥатан этэ суох били копировать ставить диэн. Быдан тиийимтиэ. Быдан үчүгэй. Эбит. Уонна уллаҕына интернет оттон ыарахана диэн маннык туох пошагово одновременно хайдах да буолбат. Тоҕо диэтэр задержка диэн бар. Ол иһин те музыканнар бары, конечно, сордоно иэдэйэ дьаллар. Чэ, хаамай биир программа бар, платформа NetDuet диэн. Yamaha японская фирма оҥорбут платформата. Онно максимум түөрт киһи киирэр, уонна тон задержката где-то чэ хаамай кыччаабыта биэһин миллисекунда тиийэр. Тон более-менее тэҥҥэ ньоххо Вот түөрт киһи максимум. Вот. Онтон бу хааскыттан ыла интернекка элбэх баай туох кэлбитэ реклама. Джуплин диэн платформа оҥоро сылдьабыт музыканнарга аналлаах уже без киһи кыайан батар диэн. Только оттон бу кыһыммыт кэллэ пока королевпинан платформа. Вот. Ол иһин элбэх киһи онньуура хайдах да интернетынан табыллыбат тэҥҥэ онньуура. Особенно там биһи куораппытыгар. Потому что трафик диэн баар була канал, интернет-канал. Ол иһин атын да куораттарга эмиэ, ол иһин оркестрдар бары бэйэ-бэйэлэрин маннык видео-видео усталлар, уонна монтажтаан туох оҥороллор. Үчүгэй баайыбыт эмиэ интэриэһинэй. Мин холобура эмиэ хаһан эрэ былыр сүүрбэ сылынан этигэр туохха үөрэнэ сатаабытым. Аудиовизуальная техника диэн Санкт-Петербургский университет кино и телевидения. Биир эрэ сыл үөрэммитим. Онон баран Хайдах эбити? Онтукайбын ханаан билигин Инстаграмҥа бэйэм-бэйэбин уста биирдии мүнүүтэ уста-уста клейдиибин. Көрдьөс баа интэриэһинэй аа. Көрүөххэ Аны туран ити оҕолору үөрэтэргэ скрипка буоллун, ити араас инструменнарга онлайн нөҥүө хадар ыарахаттардаах курдук. Историяны тугу барытын маннык үөрэтэргэ киһи киһиэхэ били хаҥаран кэпсиирэ быдан онтон өйдөнүмтүөтүк киирэр. Онто бу инструмены көрдөрөргө ыарахаттардааҕа буолуо дуу хайдаҕа? Оттон кам учутал кам туохха экраҥҥа бэйэтин илиитин эмиэ көрөр, ха? Оҕо илиитин эмиэ көрөр. Учуталга да интэриэһинэй, чэпчэки, оҕоҕо эмиэ. Будан туох сразу көстөн турар буолла. Тойтар маннык вживую тарбахханан маннык видео туруора сатыыгын. Илии араастаан барар хайыыр. Оҕо иһин биир хайдах гыныахтааҕын билбэт. Оттон билиҥҥи оҕо маннык экраҥҥа туу көрбүтүн сразу хабар. Олох оннук буолан хаалбыттар. Туох баарын бартан үтүктэн ылаллар дии. Оччоҕуна онлайн да буолбута үчүгэй диэн этэҕин. Хим биир Үчүгэйдэрдээх, үчүгэйдэрдээх, конечно. Тун эрээ да элбэх. Особенно интернет иһин. Гынан баран хатаат туттаннаха үчүгэй эмиэ Тиим тиэтик киирэр дии. Интернет бытан былаана тамиэ мэһэйдэ тахыхтан хөппуллаа дии. Ото бу Саха сирин музыканнара общественнай түмсүү председателяҕын дии дьэ бу түмсүү туһунан биһиэхэ хаттатыаҥ буоллаҕа. Ото быһы былырыын арылыыппыт бу дьигинэн туох диэн Били мин Михаил Ефимович Николаевка помощнигынан үлэлиһдьиутум. Билэргит буолуо бэҕэт даҕаны кини көрүүтэ олох инникин инники диэки. Ол иһин бу саҥа көлүөнэ үүннэрэн таһаары диэн ыксаабакка эрэ. Тойтар хин бир музыканнар уонна общество иккердигэр улахан баай туох баар. Тонучулутака пропасть диэбит курдук ха. Бэйбэлэрин өйдөспөттөр үчүгэйдик. Ол иһин холбура былырыын ти ЕГУга эксперимент оҥоро сылдьыбыппыт оркестр. Будущий физиктар, математиктар, финансисттар, управленцы бары музыкаға сыһыаннаах буолаллар. Уонна кэнникиттэн музыка хайдах барарын да билэллэр, уонна музыканнары өйдүүр да буолуохтара. Ити прослойканы билигин оҥорон таһаарыахха наада диэн диэҥҥэ сылдьабыт. Уонна билигин тон улуустарынан үлэлэһээһин баран эрэр. Тоҕо диэтэр Онтон учтал киһи диэн кэбирэх оҕус буолла дии. Учталлар, конечно, өйдүүллэр ону. Особенно бу пандемия кэмигэр. Холобура, те хаас Ытык Күөлтэн телефоннаабыттара. Дарья Александровна Попова диэн бу выпускницалаахпын. Колледжка эһиэхэ киллэрэн төрт сыл үөрэттэрэн баран маннык оттон наследник курдук диэн. Оннук сыаллаах билин киирэн үчүгэй баатык үөрэнэн эрэбит ту-ту-ту. Аха, онно билин тим охсоҕоллоохтон эмиэ оннук же ньыманан эмиэ тон эһиил бүтэрэр оҕону кыыһы үөрэттэрээр гыналлар. Ону билин ти баран консультациялыыбын или онлайн консультациялыыбын. Аны маннык тебилигин оскуолаларга, ти предметник учуталларга хыл ахсын программалар уларыйа турар ди. Уларыйыылар киирэ тураллар. Онтон бу музыка өттүтүгэр ити уларыйыы хайдай холобур наар урукку маны Бетховен диэн барар эбэтэр туоҕар маннык эми аныгылыы уларыйан иһэрди программа өттүтүгэр хайдах уларыйа Программа өттүтүгэр уларыйыы олох Киирбэт да? Киирбэт. Гынан баран мин санаабынан Барыта хайдах аҕалаабыккытынан? Аха. Ол иһин ити уже эргэрэн хаалбыт программалар. Билиҥҥи оҕо хайдах да кэлэн өйдөөбөт, төһөбөскө ыралары. Ол иһин тугунан хайыһытыыбын. Оҕолор тугу истэллэрин, көрөллөрүн билэ сатыыбын. Аныгылыы оҕус ким Аха, уонна ол ол ону интернеттэн булан хайаан. Тойтар оҕо истэ сылдьар музыкатын быдан Түргэнник ылар. Наизусть үөрэтэ сатаабат. Билэр буллаады. Тол эрээри музыка историятын эмиэ билиэхтээҕэ буолуо дии. Бастаан хаттааҕаламмыт классиканы оҥорон. Холобура скрипкаҕа түөрт струна бар, ха? Ол онно бу түөрт торбаҕа хатаан уруохха наада. Ол главное ол булла дии. Уонна смычок уҥа-хаҥас. Ону элбэх улахан тылынан оҕо мэйиитин хайаабакка эрэ конкретно бу манныккын, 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 манныккын диэн. Боростой оҕустук үөрэтиэххэ наада дии сатыыбын, саныыбын. Тоҕо диэтэр буккуллаалар оҕо. Улахан да киһи эмиэ буккуллар. Били наһаа элбэҕи үрдүгү Бастаан холобур скрипка үөрэнэр оҕоҕо эһиги ханнык матыыбы үөрэтэҕитий холобур тугу үөрэтэҕитий бастаан? А, бастаан. Аан бастаан. Оттон бу туох икки тарбаҕы араарыахха наада, һэ? Маннык устатынан буотах маннык кыптый курдук. Ол иһин уката варката диэн ырыа бар. Онтон как под горкой под горой диэн үс ырыа кэлэр. Онтон Аллегретто Моцарта диэн бу түөрт тарбаҕы туһанарга иккис турнаанан кэлэр. Чэнник Барыта кыраттан хаҕаланан иһэр дии. Кыраттан. Үөрэннэҕинэ онтон арый уустук оҕуска киирэн иһэр буоллаҕа дии. Бэт интириэһинэй кэпсэтии буолла оттон эһиги дьэ билигин даҕаны то бука бараларыгар ыарахан билигин оттон онлайн буолан батта дии үлэлииргэ ити зум нөҥүө учуйруу диэн чэ бараны хатыыр буолан хааллыбыт да бу ноутбугунан буоллун хуотабайынан буоллун улахан дьоннуун тэҥҥэ үөрэнэллэр сорох предметниктэр эмиэ хаҥардыы үөрэнэр кэмнэрэ эмиэ тиийэн кэллэ маннык отто ыарахан кэмҥэ эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт барыта хайдар хатанаан табыллан истин диэн куруук онно маннык эрэлгитин сүтэрбэккэ хада маннык оптимистично бартын көрө сылдьаргытыгар баҕарыам этэ. Махтал ыалдьыттаабыккар кэлэн санатабын Саха сирин музыканнара общественнай түмсүү председателэ биһиэхэ Андрей Дедюкин кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаата. Кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по супер цене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Биһиги ааспыт биэриилэрбитигэр Амма Покровкатын олохтооҕо Михаил Александров уолаттарын кытары Соломаттан дьиэ тутар баҕалаахтарын туһунан сырдатан турабыт. Онуоха солуома панелларын бэлэмнээн дьиэлэрин хайыы-үйэ үлэ хайыы-үйэ тутан саҕалаатылар. Айылҕа материалыттан саҥа тутуу хайдах бара турарын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Киин мастан биитэр таастан тимиртэн буолбакка, Михаил Александров дьиэтэ бүтүннүү солуома оттон тутуллар. Дьиэ ис өттүнэн 36 квадратнай миэтэрэ иэннээх, икки аҥаар миэтэрэ үрдүктээх. Манна быһа холуйан туоннаны кыайбат солуома барбыт. Чэпчэки ыйааһыннаах буолан, көҥдөйүн баара-суоҕа икки күнүнэн Лего конструктор курдук таҥан кэбиспиттэр. Булактабыт оҥорон таһаарбыт туохпут били ас калиброванный гына оҥорбут буоламмыт ас үчүгэйдик таҕыста. Өдө түгэн бэйти-бэйти киирэн иһэр. Өссө бу сборкатын технологиятын походу эмиэ көнөр хаҥа буллай. Ханна да күн үөрэммэккэ. Бэйбит үөрэнэн бу эһиил өссө тупсарыахпыт. Уже атын дьиэни тутарга атын буолар. Уонна быйыл кыһын бу барытын тестируйдаан хайдах состояние турарын барытын Таһааран баран онтон ылан блоктарбытын размердарын, туохтарын, разновидностарын уже быһааран эрэбит. Күллээтэҕинэ тахар. Дьэ, онуоха дылы тобулбуттарын барытын научнай өттүнэн бигэргэппиттэр. Михаил уола кэпсээбитинэн, 4 сантиметрдаах солуома блок биир миэтэрэ 60 сантиметр буруус истиэнэҕэ тэҥнээх. Онтон кирпиичэ буоллаҕына, 2 миэтэрэ 80 сантиметры солбуйар. Онуоха оту станогунан иккитэ төхтүрүйэн ыга баттатан, мас курдук кытаатыннаран, биир тэҥ панеллары таһаарбыттар. Это первый дом. Мы раньше с таким строительством не сталкивались. Но получилось очень хорошо, потому что плиты идеально откалиброваны. Станок выводит их все один к одному. И как получилось собирать лего. Сейчас вот осталось крышу закрыть и окна, двери вставить. Онуоха дьиэ ичигэс буоллун диэн муннугун ыга ыпсаран, иһигэр атын матырыйаалынан хос үллүйүөхтэрэ. Дьиэни оһоҕунан оттубакка, киин ититэр ситимҥэ холбоор гыналлар, хайаан да прибор туруоран сылааһы бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Онтон Амма бааһыналарыгар бурдугу балачча үүннэрэллэр, ол аата матырыйаалга тутахсыйбаттар, баһаам элбэх баар. 2 тыһыынчаны тоннаны бөрөмнүүллэр. Үчүгэй дьылга. Оча 2 тыһыынча тонна холомо баар буолуохтаах. Биир дьиэ холобура улахан ас үчүгэй дьиэ үйбэ тонна буоллаана 100 дьиэ болар. Холобура бу Амма хос холомо тутта. Ана строттарын иһин ыала 500 игин булу. Осы осы улуу сыһыыта үс үс тыһыынча гектартан тахха бар. Мындыр тутууну дьон сонургуу көрбүт, сэргээбит, кэлэ-бара сураһаллар. Онтон Александровтар бу солуома дьиэлэригэр кыстаан, табылыннаҕына маннык хабааннаах тутууга олохтоохтук ылсыахтара. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Дьэ ити курдук холомоттон бэт интириэһинэйдик дьэ дьон барата бу Барыны барахатаан. барыны барахатаан ти холомоттон кытта дьиэ туталлар эбиппатта ди. Биһиэхэ тапталга билиниллэр күндү көрөөччүлэр бidже киирэллэр. Кэлэллэр. Үтүө сарсыарданан кэргэммэр Николай Родионовичка үлэтигэр ситиһиини баҕарабын, күүскэ-күүскэ таптыыбын уонна өссө күүскэ таптыыбын диэбиттэр. Саҥа күҥҥэ тапталга билини диэман туоҕуҥ уруханаада баһылаах. Рубрикада. Тапталбын Софья Павловнаны наһаа күүскэ таптыыбын. Бэҕэһээ төрөөбүт күн этэ. Баҕарабын барыта табылыннын, санаабытыҥ хатаннын диибит. Оҕолоруҥ уонна кэргэниҥ диэн бараманнык дэлби ыллаабыттарын. Итиэннэ биһиэхэ суруйаллар бу сайын хаһан буоларый диэн сериал көрүөхпүн баҕарабын бириэмэтэ хаһый диэн хатылааһына бүгүн 12 час 4-5 мүнүүтэҕэ дии кэлэ бүгүн Хэп уонна хас киэһэ аайы киэһэҥҥи соннор кэннилэриттэн көрөр буолуон. Мин кэргэним төттөрүтүн наһаа ньиэрбэ, ийэтин тылын наһаа истэр. Ийэтэ тугу эппитинэн сылдьар. Ону мин сөбүлээбэппин диэбит. Ларина диэн аттаах биһиги көрөөччүбүт ыыппыт. Олус үчүгэй сериалы көрдөрөҕүт, НВК-лар махтал диэбиттэр. Уонна манна ити аһан кэбистиҥ да? Араайалааҕы миэҥэр Үчүгэй пример көрдөрөргүт көрдөрөрүн уһуллубут Рая Ньургун кинилэри мен ВК ыҥыраргыт буоллар диэбиттэр. Максим үчүгэйдик оонньуур ити курдук тар олоххо эмиэ бааллар диэн санааларын суруйаллар. Олус элбэх илдьит ыытаҕыт биһигини кытары тэбис тэҥҥэ буоларгытыгар көрөөччүлэрбитигэр наһаа махтанабыт. Олох ханааларгыт манна наһаа элбэхтэр. Хорохтор ааҕыллыбакка хааллахтарына санааҕытын түһэрмэҥ бу төһө кыалларынан бириэмэ орунна даҕаны бу ааҕан иһэбит хэп. Күтүөт да кийиит да араастаах буолар дьэ диэбит үчүгэй элбэх онон оҕолоргутун эһиги аан бастатан туран үчүгэйдик иитиэххитин наада Сөбүлэһэҕин? Онтон киһи киһи араас буллаҕа дии. Олоххо араас буолар этэргэ Онон син биир бэйэ-бэйэни бу биирдэ кэлбит олоххо өйдөһүөххэ наада, кыыһыран-тымтан турбакка, өһүргэммэккэ, үөрэ-көтө ыртаххыттан барыта үчүгэй кэминэн буолар буоллаҕа. Араската Сусанна төрөппүттэрдээх быһылаах дии саныыбын, онтукатын кистиир быһылаах диэн эппиттэр. Дьоннор бээлэрэ фантазиялаан оҥорон көрөр буолар. Аты ыарахан, мин биле оҕо сааһым ыарахан этэ, инди ди хайыр этэ бутта Сусанна сериалга. Ол эмиэ баҕар тухара баара буолута баҕар хадыр киһи Сусаннаҕа эрэммэтти, тугу баҕар туйун бүгүн туран баран диye курдук. Ол баран хин өйдөөх оҕуса. Халгы Бардын төбөтүгэр оҥоро сылдьар. Халгы баран иһэбит. Ити аҕаларын эмиэ ыҥырыатыгыт. Аҕалара эмиэ олох бэт интэриэһинэй ыалдьыт буолуо этэ диэбиттэр. Сөбдьэһити курдук биһиги киинэбит чэрчитинэн кити күтүөт, кийиит туһунан биһиги кэпсэттибит, төрөппүттэри кытары сыһыаннаһыыларын туһунан. Онон дьэ иллээх-эйэлээх буолуҥ диэн сахабыт дьонугар этиэхпит этэ. Кийииттэргит, күтүөттэргит үчүгэй дьон түбэстиннэр. Аха, уонна манан биһиги биэрибитин түмүктүүбүт салгыы саха сатаабатаҕа суох диэн Айта Константинованы кытта бииргэ буолун. Аныгы эфирга көрсүөххэ хассын көрсөбүттү. Хассын көрсөбүт. Дьоллоох буолун этэҥҥэ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, саха сатаабата суох диэн тэттик таһаарыбытын биһиги бу саҕалыыбыт. Дьэ, мин Боярка фулсатыгар кэлэн турабын. Манна дьикти дьарыктаах, ураты дьарыктаах, талааннаах дьоннору кытта эһигини билиһиннэрэбин. Уонна бүгүн биһиги катание туһунан кэпсиэхпит валяние. Дьэ, араас бу маннык хаатыҥка буолар буллаҕа дии. Хаатыҥка тугун материалынан бу бэргэһэлэри араас атах таҥаһын кытта оҥороллор эбит. Дьэ маны сөҕүү махтайыы мин. Дьэ мин аттыбар Альбина Серафимовна Корякина бу сиһилии катание туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Альбина. Аха. Дьэ бу хаһааҥҥыттан эһиги бу көрүҥүнэн дьарыктаммыккытый уонна хайдах саҕалаабыккытый? Так, мин 2006 сыллаахха уже пенсияҕа таххан бараммын, үлэлии түһэн бараммын, киһи орто дойдуга үлэлиирэ кэлбэт. Инньэ гынан пенсияҕа таххан баран туох эрэ атын бэйэм творческай туунан дьарыктаныахпын уруккаттан баҕарар этим. Үлэлии да дьама хаһан пенсияҕа таххабын диэн мин мечтайдыыр этим диэн. Били атын тугунан эрэ дьарыктанарым. Кыра дэхпитоттон рукоделие иһин вышивкалыыр да этим, макрамалыыр да этим. Онтугайым иһин биир били тахсыан баҕарар этэ диэбит курдук. Онто 2006 сыллаахха мантан атын куоракка көһөн баран олорбуппут. Ол онно олорон куоракка дэлби күөлэйдээн сынньанан хайаан баран тугу наар күлэйди күлэйди тугу да гыммакка сытыахпыный дьэ тугу эрэ дьарыктаныам диэмин ютубу киирэн хасыһар буолбутум Оны арай биирдэ көрдөхпүнэ тугу эрэ шерсть быраҕа быраҕалар тугу эрэ оҥорон таһаараллар хайыыллар иҥин бу хайдах хайдаҕай диэммин олох дьиктиргээммин аннараа бараммын шерсть атыыластым билигин санаатахха наһаа ынырык шерсть ылбыт эбиппин ото били бэргэһэм оссохпун баардым сразу Уонна полутонкай троицкай шерсть ылбыппын чэбэргэһэҕин наһаа бассыбат материал дьиҥиһэ. Уонна ыламмын аан бастакы оҥоһугум дьабакка этэ. Онно шаблона хайда оҥорору билбэппин. Примерно чэ оҥорон бараммын арай дьабакабын... Санаа күүһүнэн диэн. Санаа күүһүнэн. Дьабакабын оҥоробун оҥоробун онтон наһаа ынырык страшный буолан тахсыбыта. Ону кырыйан кырыйаммын били баяйды хатан баран уже били кондиционер тиийэн хаалла. Дальше барбат. Инньэ гынан кыптыйынан кырыйан-кырыйан шерсти маҥара в общем мусорга барбыта. Но тем не менее иһин дьабакаҕа майгылыр туора тахпыбытыгар үөрэн бөҕө буолбутум. Уа, хайдах бу маннык оҥороллор диэммин. Онтон онно биир мастер бар этэ. Юлия Либина төтө билигин да бар ыныручай мастер. Ол мастерга тиийэммин бу тугуй вообще валяне диэн хайдах шерсть хостонорун хайын миэхэ кыратык үөрэтиэппин кини маннык кэпсээн көрдөрөн биэрбитэ. Шерстяная акварель диэҥҥэ үөрэтэн биэрбитэ. Холобура рисунок шерстью да. Уруһуйдуурга гинниргэ. Ну, онтон ыла дьэ бэйэм күүспүнэн дьарыктанан, ютубу дэлби хасыһар. Отут билигин Э, очоҕуна самоучка диэбит Самоучка курдук курдук, Аха. Онтон Альбина бу холобура саха сиригэр бу биһиги тыйыс условиябытыгар ордук бассар материал буллаҕа дии. О, саамай сөп. Олох сылааһынан уонна кини натуральный буллаҕа дии. Инньэ гынан саха сирин условиятыгар саамай биһиэхэ ичигэс таҥас наада дьонноробут. Наһаа наадалаах диэммин манна кэлэн баран билигин нууччалыы эттэххэ активно пропагандирую валянияны. Мастер-класс ыыталыыбын, дьоннор кэлэн үөрэнэллэр. Аха, үөрэнэллэр. Баҕалаах дьоннор диэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бу биһи эфиргэ үлэлиибит, онон боппуруостаргытын, эһиги ыйытыыларгытын 8 94 279 22 62 нүөмэргэ төһө баҕар ыйытыы биэриэххитин сөп, биһиги оттон Альбина Серафимовналыын хоруйдуохпут. Онон мин аттыбар эмиэ Мария Михайловна Румянцева турар. Дьэ, кини бу эмиэ катание маастара. Мин Альбина үөрэммитим. Аха. Сеп. Хаһааҥҥыттан үөрэммиккиний? А историятын кэпсиибин. Грузия сылдьыбытым. Аха. Хеп, онно буллаана бу бэргэһэни ол Тбилиси, старый Тбилиситтэн атыыласпытым. Онон үчүгэй соннор бааллар этэ. Эмиэ валенай. Ол качествота куһаан биһиги не давал диир. Ону буллаҕына наһаа үчүгэй соннор бааллар. Олор мэһэйдээн көрдүм. Оннор кулухаттар. Дуо. Кыйдым аҕай хатаан ылбатым ол иһин миэхэ улахан буллаҕа. Дьэ грузинкалар били Кэтит. Дьахталлар буоллахтара дии. Онтон Дьокуускайга кэлэн бараммын валяйдыыр били ханна эмит туох эмит баара дуу, уһуоҕа дуу диэмин көрдүү сатаатым. Онтон эмискэ биир биллэриини булан ылбытым. Онно дьэ кэллим ээ. Арай киһим бириэмэ анаан баран да суох. Аха, соһуйдум аа хайдах хайдаайытын кэпсэттибит аҕай ватсабынан тоҕо кини суоҕуй диэмин онтон айас өсөһөн тураммын эмиэ кистээн кэллим онно төрдүө буоламмыт үөрэммиппит үчүгэй баайытык мин бастакы бэргэһэм бу турар Манан Вау! кинигэтигэр Ити с первого раза мастер-класска бу бэргэһэни наһаа сөбүлээбитим. Онно киниэхэ булаана оригиналыгар манна тимирдээх. Аха бу былыргы хахалар бэргэһэлэри диэн. Оннук эбили бу. Ремикс диэн. Оннук маннык Ону бэйэбэр диэн дьигинэн оҥордоҕум дии, бастакы үлэм дии. Ону буоллаҕына Ксения Сүүтүк диэн истэнньэҥ кыыс наһаа ымсыырбыта адьас. Ону киниэхэ кыччатан биэрбитим бэйэтигэр. Уонна онтон кини постепенно үтүлүк хакаастаабыта, онтон бу шарпик хакаастаабыта. Кэтэн көрүөм эрэ. Кэтэһэддьэ. Ону мин киниэхэ наһаа махтанабын кэтэһэддьэригэр. Ото холобура бу бэргэһэ миэхэ кыра буолан хаалан размерын иин хайдах таһаараҕытый? Отон бэйэбэр оҥорбутум кини төбөтө кыра буллаҕа дии кыччатан биэрбитим кини. Кыччатан Валяни онон үчүгэй хэп. Эн холобура бэргэһэ тылаһар кынаҕын онтуйун холобура эйиэхэ улахан буллаҕына кини уваливайдан кыччатыахха сөп. Онтон кыараҕас диэтэххинэ аҕалан улахан хоҕус балбанка кэтэрдэн тэнтэн биэриэххэ сөп. Төһө баҕар улаатар? Төһө баҕар улаатар? Ото төһө баҕар диэн буолбатах. Ханнык эрэ туохха тиийэһэр. Уонна кини үчүгэйэ диэн куурда даҕаны ол форматын тутан бар сылдьар. Аныскы үрүгэйэн били сууйан илитиэххэр дылы. Бу форматын холб тутан бар сылдьар олох ыыппат. Уонна кини айаҥҥа даҕаны хайдах баары тутаҥҥын идьэһэдьэх Айаҥҥа оттон наһаа биһи маннык гына гына бутты маннык кармаҥҥа укпаппыт конечно, но бу маннык гынан холобура бу маннык быраҕыллар хайыыр иҥинниир маннык сытар. Мин ол термес уонна стакан турарын интэриэһиргии көрдүм дьэ бу манныгы кытта оҥороллор Дьэ бу маршаллах заядлый туристка, экстремалка инньэ гынан бу бэйэтигэр бу тиэрмэстээх өссө маннык стаканнаах бу. Тыы, сылааһын өссө өр Сылааһын өссө өр тутар. Сээп дьэ онон бу атах таҥаһын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Мин техникатын көрүөхпүн баҕарабын. Сээп, баһаалыста миэхэ хайдах буоларый мин оҥорон көрүөхпүн баҕарабын бэйэм маннык тутан хабан. Браслет оҥоруохпутун баҕарабын. Кылгас эфиргэн браслет успейдыгын. Онтон атын успейдабаккын. Бу немиэтэ бу. Бу манна уурабыт. Кини буоллаҕына кыччыаҕа онтон. Сөп. Бу желтый Солко уурабын. Уонна солко туһунан Альбина кэпсээр аҕам. Так, шелк буллаҕына биһиги туохтан ылабыт? Маргеланский шелк диэн хэп. Маргелан диэн Узбекистаҥҥа дэриэбинэ бар. Ол дэриэбинэҕэ холобура натуральный Бу дьиҥнээх натуральный да? Дьиҥнээх натуральный хэп. Ону кинилэр бу манныгы атыылаһабыт кинилэртэн холобура натуральный стопроцентный шелк хэп. Ону ыламмыт холобура бэйэбит туох эрэ проект задумкалаатахпытына бу маннык араас өҥнөөх гынан краскалыыбыт. Холобура биир проекка бассын сөп, онно бу маҕаһыынтан ылан холобура маннык шелк эмиэ кыратык онон манан кыбытан биэрэр. Хайдах баар краскаланар? Хайдах баар краскалыгын. Онон үчүгэй Хайдах били тугу хайдах өҥнөҕө баҕарар гына. Уонна бу маннык приваливайдан Ээ, бу маннык инчэтэбин. Хайдах баар формалаах оҥоруохпун сөп. Онтон? Онтон түбүтүн Бу үксүн ханнык түүнү туһаналлары бу валенок диэҥҥэ? Бу Новозеландия бараанын түүтэ. Англияттан эмиэ кэлэр. Итальянская шесть. Италияттан кэлэр. Бу немеппитин. Германияттан кэлэр. Германияттан кэлэр. Латвияттан кэлэр. Россия киэнэ качествотыттан хоччото суох. Россия киэнэ качествотын мөлтөҕө диэн кэлин селекционный үлэ олох барбах буолбут. Ол иһин били остевой түүтэ элбэх. Ол иһин Грубай. Аха. Бу арый даһымнаҕас театын дойдулар киэннэрэ да? Хуох туохтан тутулуктах. Обработка үчүгэй уонна кинилэргэ да грубая шерсть бар грубая шерсть тугуттан качествотыттан тутулуктаах эмиэ. Грубая шерсть була да куһаҕан диэн буотах. Хас ыраастааҕый холобура туоҕуттан састаабыгар? Микрон. Элбэх микрон мен аахпыппынан самый синьес 11 микроннах диэн бар. Ол була вообще маннык биир волосогу маннык ылаҥҥын салгыҥҥа көрдөххүнэ кини көстүбэт да курдук буолар. Олох киһи хараҕар почти. Онон холобура даже ити хаҥа төрөөбүт оҕоҕо да таҥас оҥоруохтаах. Бу уу. Бу мыылалаах уу. Мыылалаах уу да? Биһи мыыланы хаһайсынай мыыланан уонна тугунан эрэ туттабыт. Уунан эрэ туттабыт. Манан куттаммакка. Уонна баттаан иһэбин да? Баттаан. Ойтон таһар. Онтон. Быыларгы приваливайда да? Солкобутун буллаҕына маннык эргитиэххэ. Оччоҕуна кэн манна кытыыта туох буолан таххыаҕа. Баланчык буолан таххыахтара. Дьэ мин манныгы хөбүлүүбүн аҕай игин араас бу кэтэн кэлбит да таҥаһым барта. Эриэнчикэй уонна маннык Рюша ин бөҕөтө. Биһи маннык тутаахпытын маннык ээ туох быабытын маннык гынан кэсиппит. Эрдэттэн бэлэмнээбиккиттэн. Тугу туохтаабатаҕыппыт. Манна оччоҕуна мантан туох эрэ ханнык эрэ деталь бар буолуохтаах буллаа дии. Үлэһин кыратык бу манан анан манан ууран биэриэххэ. Бу үксүн мыылалаах уунан туттар эбиккитти. Мыыла хайыыры иккини. Хаһайсынай мыылана. Дьону фееринэн тутталлар мин ынырык абаһы көрөбүн. Экологичный буолуохха наада билиҥҥи үйэҕэ. Алар түр. Арыялар Алар түр. Уонна манна билин кыра холкуту Так, манна буллаҕына любой натуральный волокнолары туттаҕын сөп. Холобура бу туох тем бар? Били шелковые платочки, да? Бу буллаҕына Кытайга бардаххытына били тентен тенте көрдөрүллэр дии. Бу мантын сыалай маннык одеялы курдук буолар дии. Ол оннуктара лаҥын холобура ханнанар маннык барыаххын сөп. Так, бу вискоза диэн бар, материал үчүгэй баҕайы. Бу вискоза материалын эмиэ ылаҥҥын холобура чилийэн хайдах баҕараргынан быраҕатта. Оны вискозаны дьоннор искусственный дииллэрин кытары биһи сөпсөспөппүт. Бу мастан оҥоһуллар. Мастан оҥоһуллар. Натуральный материал эмиэ. Бу маны эмиэ хайдах баҕараргынан уур. Бэйэм фантазиябынан Да, бэйэм фантазиябынан. Бу саптары мен уруоххун син. Уна мин хөхпүтүм диэн эһиги таҥас кытта тиктен, бу этиктен буолуо да оҥостон кэтэрэбиккит сеп. Бу Марияҕа көрүҥ эрэ күндү көрөөччүлэр бу ыстаана уонна бу үрдүтэ барта. Бу хатаание техникатынан оҥоһуллубут таҥас буолар. Сиигэ игин хуох эбитти? Бир да сиик хуох. Онон үчүгэй. Үчүгэй. Манан сиик көрбөккүн. Уонна сып-сылаас били баатыстаан оннугар сып-сылаас буолуо дии. Да. Пайетка быраҕабыт да хана. А, пайеткабыт ханна баарый? Бу ба. Аха. Тух-тухха хөп. Тугу бартын Саптарым бу маннык салгырыыр гытыныаххыбыт. Ханан эрэ бииргэ. Холобура, бу кыыс. Холобура киһи уруһуйдуур талаана да суох буоллаҕына, Альбина, Конечно, конечно. Мен вообще школаға сылдьаммын рисование уругуттаһыттан хорошистка буоламабын. Учуталларым бараххаттар кулгаахпыттан тарда тардалар. Туохтууллар этэ. Маны буллаҕына пайетканы шелковый маннык платочегынан ылаҥҥын туохтай сабын кэбиһэҕин хөп. Оччо кини ламинация курдук буолан хаалан хаалар. Биһи көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, дьэ ыйытыы бөҕө киирбит диэтилэр. Мастер-класс ыыталлар дуо, инстаграмнаахтар дуо диэбиттэр дьэ ол хаамай интэриэһиргиир ыйытыылара ол буоллаа дьэ. Бар бар. Үөрэтэн олох мин хаамай хөбүлүүрүм үөрэтэн диэбит курдук. Өссө заказ игин киирэн улаханнык тохтаабаппын. Ту нөмербитин этэн кэбиһиэххэ сөп. Көрөөччүлэр хурунан хурунаргытыгар көрдөһөбүт. Аха нөмербити диэххэ 8 9 8 9 124 661 78 98. Эсибирде хатлыахха? Аҕыс, ой, аҕыс 996 959 01 06. Тон сиһили биһиги Инстаграм, WhatsApp нөмербитигэр тон суруйдахытына тон хайаатар даҕаны эппиэттиэхпит күндү көрөөччүлэрбит. Бу холобура кыһыҥҥы билигин кыһыммыт наһаа уһун диэбит да. Онон киһи тугунан дьарыктаныан иин холобура билигин хаһайкалар, ийэлэр, эбээлэр токуйдуу сылдьар буолуохтаахтар. Онон бэйэҕит интэриэһиргээбит буоллаххытына, эмиэ тон YouTube нөҥүө, интернет нөҥүө сиһилии билсэн бараҥҥыт, оттон санааҕыт сытар буоллаҕына, эһиги ийэ манныгынан дьарыктаныаххытын сөп. Бу улах крапива холобура. Бу маннык крапива, крапивалар бааллар, леннар бааллар, молочный протеин, жемчужные волокна. Араас барыта диэн. Араас барыта бар. Сеп. Бартан туран. Чэ, хөп булу. Хөп булу, хөп. Бу була биһиги чэ туох тахсарын киһи хаһан да билбэт. Онон интириһинэй баляня. Бу биһи урдубут олох билбэппит туох хайдах буолан тахсар иди. Но примерно били ойутун көрүҥүн иник бараҕаттан чэ. Сеткабытын эмиэ уурабыт. Сеткабытын. Бу дьэ былыргы сетканы туһанар эбиккитчи били хэбиэскэй хаҕынааҕы түүлү. Ой, бу наһаамай олох билир сеткабыт. Көрдөөн-көрдөөн булбуппут. Биир биһиэхэ кэлэн Валеняҕа үөрэммит чүөчэ дачатыгар дачатыттан булан ылбыт. Уонна били раритет булла ди семейный. Ону оҕонньорун хаһыытаппытынан ол бу били аҕалан биһиэхэ Бу маннык үттү маннык баттыыбын да. Ылалаатын. Аны наһаа элбэх уулаах буолуохта. Уу маннык быччаҥныр буоллаҕына кини эмиэ били уста сылдьар буллаа дии. Уста сылдьар инньэ гына кыайан Мин маны хайдах оҥороллоро буолуой диэн наһаа интэриэһиргиир этим урут уруккуттан сөп. Олох боростуой оҕолор кэлэн үөрэнэ. Ыарахан баайын дии саныыр этим. Мин арыйдаҕына. Киһи хатыыр эбитэ. Мыланан биэр. Маннык пена тахсыахтаах. Ээ, сөп. Так, баттаатын хөп була билигин дьэ туохта. Маннык кын дэлби. Бу бу манан кынар үчүгэй. Бу манан диэ. Ытыс аллара өттүнэн диэ. Уонна туохпун эмиэ тарбаххын барытын ураҕын. Көрү уонна особенно бу бу манан холобура. Бу бу мантайгынан күскүлүгү. Төһө бу күүһү уоҕу эрийэри бу техника бу валяние көрүҥэ? Атах таҥаһы күүһэрийэр. Уоннааҕыта наһаа ботах тиһаныбын. Биһи да оннук күүстээх эдэр дьахталлар ботах. Но тем не менее делаем. Э, маннык приспособление было. Күс көйбатааны эти рубель дем бар. Итинник арааһынай кухонный приспособлениялары. Сеп, оны бу төһөннөн бэлэм болары холобура мен Ты билгинен орон олох тохтохтааххын, бүтэриэхтааххын. Уже кэтэн барыктааххын иэн диэххин. Үлэлэ. Инник гыннаххын эн бүгүн бүппэттин. Аха, сеп сеп маны кыратык хайахха тура түстү. Онтон буланы салгыахпыт сеп. Биһи биэрибит арыйдааны туохоҕус. Мария Валерийдан көмөлөһө. Көрдөрүөх буолбутун дии. Склаппытын көрдөрү көрүөххэ барар. Склаппыт туох биир валящийся чөчөкөлөһө манна үөрэммитэ. Уонна тиийэн баран били бөйүт батсаат группалаахпыт. Кыргыттар привет. Ол группабытыгар суруйбут. Үөрэппит маастарга махтаммыт. Уонна туох ыскылаат сэбиэдиссэйигэр Альбина Сергеевна махтал диэбит. Онтон мантыбыт склад диэн аттыбыт. Даже склад буолбатах кладовая диэн аттыбыт. Кладовая диэн. Ха бу дьэ биһиги саамай мантан ылала дьэ туох материал барыта бар. Бу шелк туох сари. Индийскэй шелктар баллар бат бити сарилар. Олон тойдарын очуостара диэн фурнитура раха, шерсть раха, шелк органза, чего только нет. Шелковые платочки раха. Ты. Бу биир кыыс холобура атахтаҥаһа балайдан баран бу оҕотугар баппатаҕын баҕар кимэрэ тыылаһытын аҕалан уран турар. Биһиэхэ ыйытыы киирбиттиэллэр. Валянинан оҥоһуллубут таҥас бэргэһэ атах таҥаһа төһө температураҕа диэри кэтиэххэ сөбүй диэбиттэр. Оттон мин Саха сирин тымныытыгар кэтиллэр дойан ыйыппыттар. Конечно. Хаамай буллаа Да, мин бэйэм валенай саппыкынан кыстыыбын. Хеп тоҕо этахха подошвата буллаҕына бу маннык туох диэн термоэластопласт диэн бу до минус 50 диэн. Кини били атын сапожкалар дьиэҕэ кыһын киирдэххэ тоһугураччы тоҥон хааллар диир, тоҥсуйа сылдьар буоллар диир, уонна хайа баран хааллар. Бу инньэ гыммат. Тоһугураччы тоҥмот уонна тулурдах. Бу пока билиҥҥи кэмҥэ самое последнее лучшее поколение диэбит курдук дьэ. Бу эмиэ хагаскалаҕат дьэ. Ити дьон кэлэн бэйэлэрин остоллоргар ылаллар. Уонна бу холобура араас барта баар эбит манна валяне көрүҥэ. Сараха ынырык элбэх олар. Это отдельно элбэх тема де. Троицкай диэн хүрбэ үс микроннаах, 19 микроннаах. Полутонкай бу тура билиминаан бастан жаба күргэ валяйдабыт. Бу кытаанах соус диэн да? Ага, латвийскай кардачостар. Ага. Оны таһынан бу волокна вся туохтар матовая вискоза, не матовая, там леннар, крапивалар. Дьараас барта баар эбит. Кожатыгар тиийэ Сумка оҥостарга бу тутаах кытта баар эбит. Тутаах кытта бар. Бачыҥка оҥостуннахпытына манныыламмыт быалыырбыт. Бу вискозаннан адьаххай туттабыт. Тоҕо эттэххэ вискозаны иһигэр биэтэс тыкынабыт таҥаска. Уонна декорга туттабыт. Ити быраҕаттаатыбыт ти. Билигин хайдах буолбутун көрүөҕүм. Сөп. Шелканы бу эмиэ хас тараастаах. Кини маннык олох бу. Олох. Наһаа үчүгэй. Уонна маны таҥас иһигэр тутан баран валяйдан кэттэххинэ били киһи этигэр наһаа туох үчүгэй оттон били комфортнай барытын натуральнай кэтэһэдьэбин диэҥҥин олох киһи Альбина Серафимовнаҕа Елена Прокопьевнаттан улахан привет диэбиттэр, ситиһиини, табыллыыны, доруобуйаны баҕарабыт диэбиттэр. Привет, Елена Прокопьевна. Альбина Мария олус үчүгэй, дьэ маладьыастар диэн хайҕаабыттар аҕай, привет бөҕө ыыппыттар. Спасибо. Дьэ били тохпутугар барыахха, кабинеппытыгар. Уна били техникабытын эмиэ салгыы көрдөрөн иһиэххэ дии. Хорошо. Олус үчүгэй. Элбэҕи биллим, уонна тон бу холобура атах таҥаһын туһунан кэпсиэххэ сөп. Бу хлеб тоҕото баар эбит дии, хлеб да киттэллэр эбит. Таҥас Бу сэлиэччик холобура як түтэ. Бу да? Сөп. Бу холобура як түтэ. Кини овчинатааҕар этот овчина буолара. Баран түтүнээҕэр туга ордук сылаас буолар. Бу манна бу кудралар да бааллар, это шелковые платочки. Бу манна хайдах бар декордуоххун сөп. Бу биир тетя ылбытын оны ти аспы коробна кэтэн киирбитин НВКлар кэлэллэр хүдэммит күспүтүнэн хааллардыгычча. Ол бу платье бар Маша бу туохтаабыта. Бастакы платье. Бастакы платьета. Батын мастер кытта оҥорбута. Очень хороший платье, тоже оригинальный. Сөп. Бу атах таҥаһын көрүөххэ сөп, сиһили. Атах таҥаһын оҥорор ыарахан соҕус диэбиттэр. Ыарахан аха. Бу исэтте көрүҥ эрэ тыһыыр кытаанах баҕайы эбит сөп. Уонна бу миэхэ чара, арыйда чараас соҕус. Ото бу бэйбэр били туохха диэн оҥостубут. Набы хаттыыбыт курдук. Тыы, наһаа үчүгэй иһинэн өссө кылабачыгаста. Бу буллана туох гранитоль диэн бар. Ол ону ылан угаҕын оччо кини бу форматын хүтэрбэт. Манна туспа бэйэтэ технологияла. Бу наһаа үчүгэй бэргэһэ мин бу бэргэһэни хүбүлээтим аҕай. Ити бэргэһэн оҥорон баран сухой валяние техникатынан тугу баҕар уруһуйдуохха. Уруһуй түһэрэҕэтчи. Наһаа үчүгэй. Просто олорор. Оду холор уруһуйдуур талааным суох буллаан миэхэ маннык табыллыа да. Оттон раз миэхэ табыллыбыт була табыллар буолла. Мин эмиэ олох вообще хатан буолар. Бу мин бэйэм бэргэһэм холобура хас үс сылы быһа кэттим. Бу Коридеевтан холобура. Кыһыҥҥы бэргэһэ кэппэккэ манан кыстыырым Манан кыстыыбын, манан кыстыыбын уонна туох капюшон кэтэн кэбиһэбин. Уонна оройбун били маннык тыыннын диэн мин оройугар инне хаалларабын. Градуска хас градуска кэтэллэри диэн ыйыппыттар аҕай, оттон маны баарын этэн аһарбыппыт. Кыһыны Кыһыны быһа кэтэбин мин. Кыһыны туоруубун. Тем более билиҥҥи кэмҥэ киһи барыта капюшонна. Сөп. Дьэ олох бириэмэбит кып-кылгас хаалла, онон биһи туохпутун результаппытын диэххэ көрүөххэ эрэ. Аха. Аны мыылата барта тахсыахтаах да. Туох ыраас уунаата бит Аха. Сайҕаны. Энтебит мыылах пай, мыылах пай. Онтон бу маннык кыммытым кэннэ бу кини хатар да төһөр хатарый? Эна час бу. Ыраас ууга Батареяга да курдук Өссө ыраас ууга хууйан биэриэххэ наада буолуохчи. Альбина Серафимовна нөмергитин ыйыппыттар, өсө төгүл. Аҕыс, аҕыс, 996, 959, 01, 06. Онлайн ыйын курс ыытаҕыт да? 0106 диэн барыта хорҕон нууччалыы сахалыы чыбырастыы Онлайн игин нөҥө улуустарга хайыылар боло дьэ? Ото ти дьиҥ мин лицензиялаахпын үөрэтиигэ. Быйыл Министерство образованияны кытта үлэлэһэммин лицензия ылбытым именно бу валянияҕа үөрэтэргэ диэммин. Онон саҥа дьыл кэнниттэн холобура үлэтэ суох дьахталлары, дьиэҕэ олорор ийэлэри иҥин холобура үөрэтиэхпин баҕарабын. Ону центр занятостылары кытта сотору үлэлэһиэхтээхпин. Син нөмербитин хатылаан диэн олох көрдөспүттэр аҕай. Аҕыс 996 959 01 06. Сәт ити курдук оттон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ маннык курдук талааннаах эбит буоллаххытына тугу эрэ кэпсиэххитин, сырдатыаххытын баҕарар буоллаххытына баһаалыста биһиэхэ эрийэн кэлээриҥ, ватсапка суруйаарыҥ биһи хайаан даҕаны биһи сибээскэ тахсыахпыт. Альбина Серафимовнаны биһиэхэ дьоннор сүбэлээбиттэрэ, онон олус үчүгэй талааннаах, тарбаҕар талааннаах диэннэр сүбэ-ама буолар. буоланнар биһи бу уста кэллибит сеп. Билигин дьэ браслеппыт бу номнуо бэлэм буолла. Өссө не давал хоҕус. Өссө үлэлиэхтээҕитиҥ дьиҥиһэ. Техникатын быһа холоон көтөрдөхпүтчи. Ой, маны кууруохтаах, онно хатыахтаах, чоол кэнниттэн өссө. Онно өссө Маны өссө тугунан тохтуохха сөп. Бу үчүгэйдик фактурата тахха илик. Бу өссө кыччахтаах кини. Ол кыччаатаҕына бу туох бар саптар барта маннык долгун-долгун булуохтаахтар. Уонна бу мантыгын холобура эмиэ маннык гынан туохтаан биэриэххэ сөп. Бисером можно украсить. Ага. Туох мин били выкройкалары сөхпүтүм дии уонна выкройкаларбытын көрдөрүөххэ. Выкройкалар. Дьэ олус улахан выкройка буолан тахсар эбит сеп. Ону буллааны биһи били туохпут шерстпит били кэтит буолан били размерин көрүҥ бу. Бу атах таҥаһын выкройката дьэ көрүҥ эрэ бу. Бу сапожка диэн холобура. Бу сапожка бу мантан таххыбыт холобура. Онтон кыччаан кыччаан иһэр бэйэм кыччатаҕын конечно валяйдан кыччатаҕын. Уонна өссө туохпут ой үтүлүкпүт көрүҥ эрэ доҕоттор бу. Тугун улахана. Уонна бу Хэлиэппит баннык улахан буолар эбит. Тыый, да великан киэнин курдук. Великан киэнин курдук. Интен же кыччатаҥын олох бэйэҕэр сөптөөхпүн оҥон таһаарам. Ол оһотор жилет. Уону бу хэлиэппит маннык. Бу хэлиэпчик баһаман. Кыччаан кыччаан иһэрдии кини били бэйэҥ размерын таһааран иһэҕин. Сеп уонна инструмеммыт ол хүрүн инструмеммыт ханнык Маннык шлифовальный машина эмиэ туттабыт. Бу Нуна Филтингэ ол ата солкону холобура тохтурга холобура бу ди. Бу шелкаға бу приваливайдырга онно туттуллар. Сөп. Аха, дьэ. Альбина Серафимовна, аха, Мария Михайловна биһи то биэрибит хомойуох иһин бүттэ. Онон биһиэхэ махтал. Кэлэр биэриигэ өссө даҕаны эһигини көрсүөхпүт. Эһиэхэ махтал. Эһиэхэ махтал.